Kwegena kwanenga andonsi asore kwa bukiribya nabo igo imambia onigere ntwereru chinsani nye chabono mambia umurubiri bwetorubini ochakire bene nyora ngabo na butambe etorubini nigoto kumurekera ari agendete gwateka imeyense nabo igo ase chinse cheisiko iriaterane Linet nyambane kangu kumanyinga nabo kugenda asensemo yemitandao nyara kuba gutubwatie mutandao of Facebook, YouTube, Instagram yonsi tonyore buna Ensoko TV na nabo konyora buna Linet nyambane etorubini yabwatirense. Nigo toguchakira kurwa ase abarai kurwa asoro gongo baguse nigo batarire enkayo museneta Richard Onyonka ase okurwa engora yabo eyengo bwatekana no gusira kwangina abarai yabo nigo baraitwe no muwaziri bwechisemi imeyense muske Julius Migos Ogamba naboigo naboigo omurai gose oyotenenerete abarai babangase bunge Silvana Sosoro no women rep Doris Donya Aburi negati abari baikiranite ase enkeya Onyonka. Oh, no mujua bonja. Graba kita Jadi uya jadi pika pika dikapea pole. Orang nggak tahu kuat apa yang orang mau wake usuk. Anda bikin isa uli kenya ese. Di dulu. Dalfa. Soro. Orang kira apa kurba? Cuma itu Job. Ahí vamos, Ahí vamos. ¿Cuál? No. Iya tong koram diwe. Iya so. Sama-sama.
You guys take it easy. Togotigana nayo abamenyi kurwa ekenyoro kia Nyakura ekiutuka ime county ya Kisii bono nigo bagokeire obokonyi kurwa ase omurai bwa bangina bwe county yo muske gusomusubati Doris Aburi abu ase batebire buna donya nigo kabeire gakubakonya ase gekegetambe na bono nigo batebire buna nigo abonete kwirana ase ntunda yende yoburai erikirane amagenderero ayo agendete gukonya abantu ba Kisii county ukwana kurwa senseme bono nigo bakeire muske donya mbuya ase bono barure kuburi gucia ase abamenyi be county ya Kisii kumusira ase ganga yae yo kurige kerogekyo ase entunda ya kabere Teresa mugakambusire ekenyoro narwa nikanya kura nyabangi anene mono ntinkwira nintonya totombia mo asobo konya konyira abantu abamintu barwari nande nkwira nalimbia mo nainde tamwirenga ibere kumuira nitorekero toira nilimbia mo nona abanyakenyoro ebagoteba ibere nditayana nande onditayo kwa nerebika ndiyama asante nja sama rita ngoro kwefari nikimuntu ekenyoro nguni kyanya bangi yakura nditangani ngore ngambia monene sana so mungino tonya otokorera ibintu nyakura na toretera chingende tukarayeka igono mungino gutunyura igo tugatogenda yani nturi tomoa magoro aende tamu chitamu echibere onyo yondo gochikona bwesa go 2026 go chiaboshi eranya bwesoke lakini arakora chitamu ichi chaibe atosukiboshi orocho doretera bangina nje makome kana arabu tandike toyo mobo mabano mwamwire nkora arara sagaya ebisibu ya mwamongerera mabero mugati unyure bono ntokoiria asamuli tangoro ku Jackson osugo mbego enkaigero cyari kayore na beire nkoruwana chini abagakaba nabangi naba baba bagokonyo bokonyo ekene kyo munene umongina Doris tonya tutu ko yanje asogo nasogo tachatiga bonya kokoroka ekene otorusio bosoku na kobua mono ko anje tari aigo ka abaka akore chinse amojinde chionse tunya ko iguri tari ai timeti osonde na ro lengere tiko kumupinga ikira moto tayo tokiro baki mwale wanja amongina anyore ekebindi kia ya kabere ega ataboki oni biabu yabaga kabo wansipi babo getutu chache noti na Kisii county na nse yabara naba abaminta bari no bonema ko anje kya na torabo oyo minto ya mo ali obwatu mo chando yo tazi wa enko pigania na go fight ranga abantu baminto babaire bakonyora bibageri ekene ntobwate nendeke obo abagaka baito bo chincho chicho chachwa ekene gweterege ntekeri gyachwa na baire ngweta mankuriya manyekaine buna masi inde manager yo Mheshimiwa Donya omo women rep to Kisii litiko lya rero twatara ase constituency ya Kitusache North ward ya Kegogi ekinyoro kya Nyabangi kurigereria abamate ba minto babwato mochando bwechinda kya chandira abantu ba minto twacha ne team ku office etenereta amangana yo service sanitation abangina abanyalire bakurusi uchinda bairwa mariogo barabe bagwaka bachencheri bairwe bikoroto ibiya
bairwe because yoso koraro bochafu ebintu bire bichafu gose bigotuna bo bigwa attract chinda mweshimiwa Ndonyo baire kiro monte mattress ya yemo baire kiro monto borangeti obomo bamago chikwebisia na kiro monto nande nkonyorara kandagera elinde gago ikanyomba abeliarie atmago tayo mweshimiwa Ndonyo negenteke initiative ya yoko y'abantu chinda ntulikonya kora egabo ketutuoka konya kora tuli county engima kokora tuli bo machoge twakora South Mugirango twakora bo Nchali twakora bo Basi twakora Nyaribari chache na Nyaribari Masaba na Nyaribari chache ekenege ntoke okorukire Kenyoro togotarira chinyomba chiri chichandegete twanya gokonya ebunere gasi umweshimiwa Ndonyo gokora nari amange mumanyita abantu ba minto ngoko iko segesali bisima abantu baitu banywa mache lingana lyo moisa abantu ba minto na chiko basaba tikatobwaterane tokole siasa yo marembe kiro montao ni chinyanya chiaye amagendera akoreki akwane so nyasaye tikabasesenie ngongo tigera motigare bia no mongina na chiko bakwani. Thank you, may God bless you. Tikana nayo ni gotogosoa kurwa asa ya bwatekaine na siasa asumurai we kiama gya DCP Rigathi Gachagua otebre buna barabu buna abarai bari bakwamereria serikali abo bamanyikanite buna alternative government nigo bagochia kuigwana asumurai yo ibagochigotenenia na kwene kibuna ngo chigusira bare ori barachiko baba ko tenenia barabu buna abarai nigo barachiko baba ko musira eri kwene kya umurai bwense William Ruto nkogenda nka asobochori bore bosyo Gachagua nigo bona tebre buna igatia barai mbarororo bagutumika ne serikali eri guturbanania obomo bwabo barabu buna barai bakwamereria serikali asatebre buna tibagochigwancherana na nigo beroberete buna barachi kwenekia William Ruto nkogenda nka asobochori bore bosyo. Nikipima, nikiongea na wafuasi wangu mamilioni, nikiongea na Wakenya wengi wanasema Rigiji apewe bendera akuwe sole presidential candidate ya kupigana na Kasongo. Lakini Rigiji anasema kama haitakubalika yeye ndiye anatosha, ikuwe ni Dr. Fred Matiang'i ndio amekubalika, Rigiji na wafuasi yake wataunga yeye mkono apambane na William Ruto. Pia Rigiji anasema kama haitakuwa ni yeye, ikuwe ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Rigiji mwenyewe na wafuasi wake mamilioni wataunga mkono Kalonzo Musyoka apambane na William Ruto. Rigiji anasema kama itakubalika, dada yake mama wetu Martha Karua ndio anatosha kupeperusha bendera. Rigiji mwenyewe na wafuasi wake mamilioni wataunga mkono Martha Karua akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe unajifanya huko ndani ya upinzani, umewekwa hapo na National Intelligence Service kuja kugawanya viongozi ya upinzani. Unataka kupiganisha Rigiji na Kalonzo na Matiang'i na wengine. Ati alikuwa anasema ati Rigiji akisimama Matiang'i iko wapi? Rigiji akisimama Kalonzo iko wapi? Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Rigiji mwenyewe, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, George Natembeya na akina Sifuna, sisi tuko kitu kimoja. Tuko kitu kimoja. Na mimi Harambe, Harambe. Nataka leo mchana na ngoja kidogo vuvuzera. Nataka leo mchana nitangaze kwa Wakenya, hatuwezi angusha nyinyi. Wakenya wametuambia tunataka kufukuza William Ruto, lakini nyinyi viongozi wenu muende mketi, musikizane, mtoe one candidate wa kupambana na William Ruto. I want to promise the people of Kenya ya kwamba sisi we are responsible enough. Hatuwezi kubali kugawa kura yetu Kasongo apitie katikati vile Moi alifanya na Rigiji. Hataenda kwa debe bila makubaliano.
Rigiji atakuwa kwa debe kama atakuwa ni yeye the sole candidate wa opposition kufukuza William Ruto aende nyumbani. Kama Dr. Kalonzo Musyoka ndio atakuwa kwa debe kwa niaba yetu, Rigiji atakuwa amekubali, Matiang'i amekubali, Martha Karua amekubali, Eugene Wamalwa amekubali, kila mtu amekubali. Kama itakuwa ngoja kidogo vuvuzera. Kama Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera yetu, atapeperusha, Rigiji atakuwa amekubali, Kalonzo atakuwa amekubali, Eugene Wamalwa atakuwa amekubali, Martha Karua atakuwa amekubali. Kwa hivyo niambie, huyu kiongozi anajifanya ati yeye ako kwa pande yetu, anatumika na serikali kujaribu kuleta uhasama kati ya viongozi ya upinzani. Yule kiongozi atapeperusha bendera yetu, tutakuwa zote tumekubaliana na Wakenya ndio tukuwe na one candidate peke yake ya kupambana na William Ruto aende nyumbani. Mimi nataka niambie principles ya United Opposition, mkuwe very careful katika vyama vyenu, kwa sababu ndani ya vyama vyenu Kasongo ameweka watu huko ndani kuja kusabaratisha upinzani. Na mimi nimejaribu kuambia nyinyi ya muziki. Jana nimeona kiongozi moja wa chama ambaye iko katika upinzani ameenda pale kwa TV kujaribu kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Ati anasema Rigiji akisimama ati Kalonzo ataenda wapi? Ati Rigiji akisimama Matiang'i yako wapi? Huyu ni kiongozi anajifanya ako pande yetu, lakini anatumika na Kasongo kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Mimi ningetaka nitangaze leo, kama Rigiji atakuwa kwa debe akipeperusha bendera ya upinzani, itakuwa Rigiji ndio anapeperusha hiyo bendera baada ya kukubaliana na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Martha Karua na wale wengine wote. Gutigana nayo omuseneta bwe county ya Nairobi Omoske Edwin Sifuna nigo aire okoboko omuswada o equalization fund asatebire buna omuswada uyu nigo rengete gucha gutinya obokoreri ase chinsemo chiri chibwato mubaro moke bw'abantu. Korengana na Sifuna nigatebire buna omuswada uyu nigo rumu yakegima ase boiga anyare ko bagakomochia serikali asatebire nga omuswada uyu nigo bwenerete kurigerirwa amatuka maegaso bwikiranu na igo bano nyare ko bagakomochia serikali ya Kenya Kwanza asatebire buna nigo yairire getambe aso gwikirania omuswada uyu. Honorable Speaker, I thank you for the opportunity to be able to contribute to this bill. I want from the onset to say that I support the bill. Honorable Speaker, I have always believed, and I have said on this floor, that if you look very closely, the majority leader is generally a very good man. And if you look with a microscope, you will find things that we agree upon. I want to say that I agree with the majority leader when he says that it is a shame, an embarrassment, that we are only debating this bill 2 months to the close of the financial year. I agree with him in his sentiments that, in fact, the debate on this particular bill is unnecessary because this is a constitutional imperative. There should be a self-executing mechanism to appropriate this money to the counties that have been, or the areas that have been marginalized for a long time. But where we disagree with the majority leader, I wish he would listen to this majority leader. I wish you would have tendered an apology after saying those things that you said, that I agree with. Because, Honorable Majority Leader, there is no one else to blame for the delay other than the current government, of which you are a member. Mr. Speaker, the person in charge of the country right now is from the Majority Leader's party. The people in charge of the National Assembly, although, of course, even after the courts ruled that Azimio Coalition is the majority, the Speaker there has refused to implement. So the Majority Leader's party is the majority there. Honorable Speaker, this should be something that he takes up with those institutions
when next they meet to discuss matters. In fact, Honorable Speaker, every time we debate this bill, I remind people that the constitution that we have right now has a historical context. There is a historical context to the provisions of this constitution. There is a reason why, Honorable Speaker, my favorite part of the constitution these days is actually the preamble of the constitution, because it gives background to why we gave ourselves this constitution. There was a life we used to live that we decided we were going to stop living. There are things that used to happen under previous regimes that we wanted to put an end to. There are things that never used to happen that we wanted to happen. And Speaker, allow me to just point out two things in that preamble. First of all, we recognize the pride of the Kenyan people in our ethnic, cultural, and religious diversity. And we said here that we are determined to live in peace and unity as one indivisible sovereign nation. The reason I start there, Honorable Speaker, is because of the traditional marginalization of certain areas. You go to these areas and people don't consider themselves part of Kenya. And that is why, Honorable Speaker, it is important for the preamble to recognize our diversity in that manner and to state categorically that we are indivisible, one indivisible sovereign nation. Then, Honorable Speaker, my current favorite is the values with which Kenyans wanted to be governed. I have argued in other fora that, in fact, the manifesto of the government we wanted is already here in the Constitution. You don't need to do anything else. There is a guide. Kenyans wanted a government based on 6 essential values. And the first one is human rights, equality, freedom, democracy, social justice, and the rule of law. There are 2 that I want to point out, Mr. Speaker, that are relevant to the bill that we are discussing today, and it's equality, social justice, Honorable Speaker, that a society has to take care of all of us, or all of its members. Article 204 of the Constitution, Honorable Speaker, must be seen in that context, that there are places that because of our previous politics, Honorable Speaker, it became necessary for us to say, this is not right. And because of those values of equality, we then gave ourselves Article 204. And Article 204 is such a base requirement. I mean, it was just, I don't know how I can put it, because the language itself will tell you that Kenyans were setting an extremely low bar. And if you read, it says that the purpose of this fund is to bring the quality of services in those areas to a level generally enjoyed by the rest of the nation. When they said the rest of the nation, Honorable Speaker, they had an area of Kenya in mind. What is the rest of the nation? And who are these that were so far behind that they were not considered the rest of the nation? And that is the question we must ask ourselves. And that is why some of us had problems, Mr. Speaker, with this introduction of other areas also claiming to be marginalized. When, Honorable Speaker, the purpose of the Equalization Fund, we knew when we were saying marginalized areas, who those marginalized areas are. So it just was meant to lift the standard of these 4 basic services: water, roads, health, and electricity, Honorable Speaker, to the level generally enjoyed by other people. And there are some of us, because we swore to protect this Constitution, who have stood by that, Honorable Speaker. We believe that there are areas in this country that have been traditionally left behind. Speaker, it has become fashionable in the political space right now. There are people who have just recently discovered that Northern Kenya exists. And me, personally, I have a theory, Honorable Speaker, that after the falling out, the political falling out in the current administration, especially after losing a big chunk of the support from Mount Kenya, people have been forced to discover Northern Kenya. People have been forced to discover that Western Kenya and Luo Nyanza have not been getting certain services. Honorable Speaker, if it were not for that fallout, we would not be hearing about this road to Modogashe and Sijui where. Honorable Speaker, the people in power today were part of the original sin, the marginalization that happened under previous regimes, and everybody's history is known. Some of the people in power right now were KANU hawks. They are the ones who put the foundation for this marginalization that has happened. So, if it were not for that falling out, we would not be hearing some of these things. But those of us who believed in this Constitution from the start, Honorable Speaker, we knew that the people of Northern Kenya,
the people of Western, the people of Nyanza, had been marginalized and majorly and largely because of some of the politics of our country. I will give you an incident, Honorable Speaker, because I am a member of the Energy Committee. One of the biggest fights we had was the Adani fight. Honorable Speaker, the Ministry of Energy was telling us that Adani had sent them a PPP proposal for shoring up our electricity infrastructure. Now, there is no problem with that. But the question we asked ourselves is, if you were going to get a PPP to do or upgrade our electricity infrastructure, where do you begin? There is around 13 counties, Honorable Speaker, that are not on the national grid. I was in Mandera with Senator Eddie a few months ago. We were hosted by Senator Roba there, Honorable Speaker. Mandera had no electricity when we were there because they ran on generators. The senator from Marsabit will tell you that although the biggest and largest, one of the largest wind farms in the continent is in his county, they just see those cables running over their homes. They have no electricity. In places like Menengai, they will tell you that. Speaker, would you believe that Adani was proposing that the first phase of the upgrade of our electricity infrastructure was to show up supply in Nairobi? Now, I am the senator of Nairobi. I know for a fact that there are places in Nairobi that have gone without electricity. There's a friend of mine from Embakasi Central who was telling me just today they have gone weeks without electricity. So do I want the people of Nairobi to get electricity? Yes, Speaker, I want them to get electricity. But do I also want those 13 countries who have never seen electricity from the time this country was formed to at least be put on the grid? Yes, I do. That is what equality demands. That is the value of equality and social justice that we talk about. Speaker, we want Kenyans, all of them, in accordance with our preamble, to feel that we live in one indivisible nation. So therefore, Speaker, it breaks our hearts when we see some of these things happening. And we have been told, or if you read the bill, you will see that there is an allocation of 16.8 billion Kenya shillings only, Honorable Speaker. And it's supposed to bring the levels of services to what you enjoy in Mombasa, to what we enjoy here in Nairobi. Mr. Speaker, I have done the math. Let's just start with roads, for instance, as an example. We are told that on average, we spend about between 80 and 150 million shillings to do 1 kilometer of a standard bitumen road that has 2 lanes. 150 million Kenya shillings. So if my math is not very bad, Honorable Speaker, if you did the math, 16.8 billion gets you around a maximum of 110 kilometers of road. If we decided to put the entire equalization fund into one road, it will only be 110 kilometers, Senator Khalwale. Are we really being honest about the implementation of this fund? One of the things I have advocated for, and I am sure that in the next administration, if, for instance, Honorable Speaker, we are lucky enough and Linda Mwananchi forms government, one of the things we want to do, the way there is a schedule about how much money every county receives under devolution, the equitable share. We want 47 counties. We want to see in those 47 counties how much each county receives from the national revenue. Because that is the one thing we are never told. It is possible, Honorable Speaker, that there is accumulation of government expenditure in certain areas because of certain things, and especially because of political expediency. So, Speaker, one of the things I want to promise here is that once we form government as Linda Mwananchi, Mr. Speaker, we will be publishing. Mandera must know how much of the national government resources have been utilized there. When we went to Mandera, Speaker, we complained about the state of the airport there. Speaker, one of the busiest airports in Kenya has no tarmac. And you go to certain counties, I don't want to mention them, but I did mention them in Mandera. There is 2 airports within 5 kilometers of each other. It is just unconscionable. And to prove our point, Speaker, just recently, there was an accident at Mandera Airport. We are waiting for people to die so that we can build an airport in Mandera. Speaker, this issue is a serious issue, and I want us to be honest about it. In fact, one of the things I get asked every day is
Muri wa bwensoko tukuragenda aso mutimoko omokego tukwirana asensemo ya kabere nigo tukuchigusanga no mugani wito yikirega ase studio kero hitukuria rero tukuchikumurekera role y'abasaye gose abasaye no barai ne mumusuki abasaye babwate gucia ase oborai bwense tochiare enekinga ogende tukutubwatia ase mikanda yonsi yekerero ensemo ya Facebook kero kogendoro niko konyora elinki yiga egendrete gusere live gendo gokora nyara ko bago like na bego ko share gucia ase chi group chinde bego YouTube nigo torororo enekinga ngwikirere asa abantu abange tochiare kwirananda ase gekege kirigusyo no mogeni togendrera sensemo yo murubiri. Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okwibonchuria bono na bokonyori baga lya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kurutana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Kera kama tingatara, gaike taoni ya nyamira na rena shauri sangwe, ngararo moijana. Umotu bate ya mabwari. Murigeri bwe Nsoko TV, oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au, turabe tukumira na kira litukurie iki. Guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko. Kugwakorire mirimo yawo yerituko. Kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa
Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene goseriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboiga bangi nabanyika Eligo kwanero ukweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Soko Soko Yegoro yeito imeye Soko Soko ibyengia yakire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera litko tomocha Eye nen Soko TV oboroso bw'omugusi Piamono na endo murigira bwensoka keronde no kwigena ni gogendete gotengera omoroberi bwotorobini kerona ende togoswa asensemo ya kabere yo moroberi buna botambe kero twasoira asensemo ya kabere ni gotoguchitwa twara engane mwamu itokonyara ko bato kumurekera abwo nanyara ko bangu kumanyinga mogeni itonyara ko bagwika ase studio itori tkore rero toguchigukwanira abasaye no borai Mungusoki abasaye babwate gucia asoborai bororero nabo igo buna abasaye nakigo sebero bereti erinde guchenchia onyoborai bororero mbori kubagokia kerenga kibwe babwate erikwene kinga ngochiko echenchi ngochire koba asobochori bore bosio ene kinga onye ko gutobwati asensemo gosoko gutonyora asensemo yo mutandao yekerero ebe Facebook gose YouTube na igotore live nabo kunyaka bagoko like nabo go share elinke yega erinde nyare koba kegwikera abantu abange tonyaka togosanga asobwamo mbiamono sana Dominic asogotara ase studio cheto chen Soko TV Biamono madam bwakire bia biamono nande na okira asogo ntwara iga turaosolia kerire tumanya ngai Kenya yete kwanda uchi biamono nabo gukwania omurigererie mambi aboneri ndomotebi nga kyokoro kwa nkyogokora na ikirenga kyaongere kikigae buno musa biamono nchenkoro ku Dominic moya ngiboire umachoge borabu alia sakoro kumagina menyete umotio Nairobi no asakuru ku Nairobi South usese stare seko bune constituents egode kuru ku Nairobi South abuno usese South bia sabangi wali una bamaite no menyete nande no ngokora ebintu biane biamono madama sogo ntwara iga ni maitenga buna togusuka ujimotu kirigendo ngimanyekane mbiamono sana engane iga tugukwanira ritkoria rero abarai na abasaye no borai ayabuno musaye na kyoro cyo turate borai borase kirwa bono iga abarai wansa tiga turate baigoro yabasaye maite
abasaye ngaki nyinge batebi gubuko na gotenga nino abarai bamambia ego ikenga kiyete no ene kero twarenge disukuru mugo na goteyo yanga tubarosiga eriyo ankyo nino muraba barai so bono yakirenga ki buna ntwa barasaye abasaye babuga tuburai so ekero tokorengani burai buria bwabono iga nturigote yanga bagakambaro bagosali burai ubu lakini asenaro burai bwitu butari kwenda buya osa asenaro buna basaye tuatigiru maiga inere kogeranga twirigeri na inturibaga tusukume mutu twirigeri ribaga erinde tumanyakane na senseite ya Kenya sekonda guchi aibana buno musaye na kiruchi buno musaye gosaba saibana na nyara ko baba gukora participation in leadership abwa sagote amutigire magega inki mubwana eta gukora rinde na inu morrekane ngamura soborai abasaye ritangani no kubwata buyana wetoma tutakore tupoigo eri tworoki embweri tutagete umwetekero utagete gento gete wikwebeke tayari elindo ikere gento keri utagete lakini kero utagete kero tete gukora gento geto mogosori nabo ko batwikira bono mubwikano nkonyorore abasaye barero abasaye abangi nambe nyingi tebugati egasi inere kogeranga umusaye gawe tuma kirasi ukune segete kono kune kona gite erinda renga yera ikire anyore egasi ye murageri agendera n'ubugima bwaye abasaye okonyora bunabono okonyora abantu mbaro bara government nje nare wa biru je government itunga yari kunyakana byabantu kero umuntu ikire myaka 50 umuntu yogotire uruwo rutigira abantu bandiribaga ekera abasaye baito kire provision bono igabona to kwana iga abasaye baito kwa n'ubwarimu abarimu bagosoka kero mwaka kwa n'ubunyagitari bagosoka kero mwaka kire provision kando wono koma konyoranga abantu baito basokira abange alafu kwanyo ngamba bwatiri bagalisa ine kwanyo none profession eri basomere teyo batirire siku basoire kumnyoka sebinto gito bitaba konye dakiye ko rabono iga abasaye baito nabo bwate shida okonyoranga egasigite yatanga sirgo jisiko kwanyo abasaye basoire oro tonyo abande bayiriru rasha bawe garasha ari abande bakwereroro umuburi manya kuburi ngebe seri abigite ko somi umwana ya murendire bakabono iga abwato kubuko nenga nero gocha kumukonya ukirase gite bono ngatari kumukonya ikiagera uyiru Russia ukorera aria ntira tiyende kogendera bona ero togote anga basaye baito bono iga asikirete wikabateme kumunyoka around mbia mono David Dominic gabuna kwanyore gogotebanga kero kendo konyora basaye bangemba bwati miremo ekogera nakibagwetuma kwanyora bachire mbaka chinse chesiko ngwate bana basaye nabantu bagwetuma sana lakini challenge nande bado nkonyororo keroro rabasaye abigogoteba onya bagwetuma nkeko rabagutumeka nonye na semisangirikano ya gisiasa nabwo konyora bakoreta chibura burororo abasaye barabangi nekero barabangi emirimo yabemeke koma akoyonga bari barabangi bakuru raisi okonyo umuntu gote biri yaya rere missionero ya 1000 abasaye bari barangiri ubonsi ipi konyonga nabwo abange baberezi kun nabwo abange bagutumira nabana siasa bande nabwo abange bagutumira nabantu bari bwate chibesa gusali ibintu by'abantu kito gusalichi ebango yichi opponent egento geko gerekene nabasaye baito bako ba involved ya sebinto bingabunebyo neringa mbabugati enchera bamenye terengia so tware konyoranga ntonyore gento gyo absorb abasaba baito bonse at least banyora sigite bakonyora kirari tukukendegeke ninde sure nga basayaba mbare gocha ko ba involved asebinte bingi don't you think abasaye tote babasaye mbamenye mbasomete lakini gwikanga skills mbabwate singenja bagupa kwa chigase masomo mbabwate but they don't have skills nande Kenya gano maete go echigase nchire specific go to experience ama skills emitinye kakada umaya goswa abantu bande bagoteba ngaye abasaye abange the nini abago pakwa in fact graduates ngabago kana chigase nawe ko nyarekana umete gwikira nchirete yorante nk'umuntu okire osomire medicine oikire paka igora ari ukure myaka ya 7 university okire ganga bono atete kubugori gechiko kerikia kya mtengo ngana kiatete kubeka obekire equid honestly no endere umete gwika segete bakuko moyo patrede neringa okugani kwana nkoringa basaye baitu kore kero kindi yonsi yachire nto basa kubwata to siereri
ekero tuise kubwata tusireri igontora nyore njira yo kumenya ni njira yo kumenya rioka nkirikire gento kirigia jire na bokonya wa of course wakorete abantu abangi una rero asiti provision kiribare tajikire jibare tajikire jibakorete usita jibare nge school bono okonya ro muntu osomire ito mwarimu igayurari ochenje otebo chira segete o muntu geto somo ikari nyora ngagesa igasi atagete teyo umunyoko chira segete so nchoko buri kwana kware ngoche saba sainga kendi gyose kirikegoza igera ntutakiri gupa kwa gazi ekera gupa kwa gazi na mwani urarare nzara okimabwa umbo kwendera na family yende tokonyora unabona gante tegota yanga basaya bange no konyuma na konyoma nguchire ko bere getiro igera usekota yanga goro musaza bono gokirenga kiyo konyoma tubuga dino ne nyomba tubuga ti omukungu esago charagere tubuga tinjira muse konyora omwana ngakyako ande skuru ngakyako ari bintu binga binebi bono okubwata gwatige gyara tubuga tinjira yewe kimu kimaisha Don't you think na kwa nini ga bukara keno mu jarete bantu mbare bagote banga ngaite ngusi ko iborere to abantu mbare baibore tugusi awanya ko ibore to Nairobi ga well and good lakini sikuri ga baibore bakare buna banya rete ko babakorenda abana tari kwerende getamere kenene nga to konyara abaibori bakare nechigasi babwatekero barerete nande tokarera umwari gotachainze kwagende school watch inkige konyarikana ng'abantu mbugi makyobo mutagete eri no mayo seto motenga nawe enough is enough mbuya tore bona ikanaba family can do this and this yeye kwate the problem comes okonyo muntu nabatigasi noni ya kwa 20,000 yeah I know it nechibese chinke lakini planning yaona kire sege jaba ndombari Nairobi ga bakora no watchman bagosomya abana gusi no bari neke maene omwe dose kubwatekani ubugima bori bwa kare ubugima bori bwa ba mama baitu na batata baitu bamenyete ububeke aseke gori kyabonoiga mbukunyara kwenda one on one ikera one abasaye bonoiga bamanyire binte bingi musaye naro utagete nga gwisaransa akuna kunechikona gete erinde bintu byose bisoenane naba mama baitu kare tiba manyete gosekero ba menyete ekero ba ringo bugima bwabo mweta abantu bali baiterete mechande mengi one abande babo bagatachirense bagende school abande eyanga ya kirekiraka aho ki school obagari weka kiri gari gakwira na maragoba kwanyoro umwana uri ukarega renge uri school wenda mugondo uri syombe goso uri syombe umako de school gosa abande bagenda mugondo bono rero tukujara kwimuka otebi umwanafunzi oreroiga umanyite nkia masomo kwa muimu kikomo taino ntakitoya da mugondo korege ntuge rero tima tigito ikiabeire gose pia pressure honestly I don't understand tima tigito kina kwa nantebenga igintu kiagerire kenene abasaye baitu gose tutanyare kubwika nibugima buri bwa kare no bwa bonoiga ngerekegera kirende to keep changing kirenga kuna bokuna boki ibintu mbiro to guchinchi binyebinga ikiairanga na intuntu tagete mambia de tuikasegete na venga bono buna Kenya etauni ntogote ange etauni nere ya usine kine ikere Nairobi muna kusie kuna gukina kisi etauni kuna gukina na Nairobi kuna gukinere to kuna kurigirira njere to kuna kwenda so with the time konyo no nense ekinete una bono ntete gote ange nto kunyara gukira Singapore togo ndenga Singapore ntunyikere njire gendere to gukina ninjira yaitegendere to eri yatanganete kare na incho mwana gote ange yaitone kine ikere bo ikunkumina natore ya town teyera kine ikere yende so nakinde gote ange bugima bori bwa kare obwa bonoiga obukuna guchinje buna bana bukuna bono buna abatuguca kuiburantu ke orije yeito bose bari tuibuire ebagocha ninjire nga mbagocha gotobwikana ntu buna mama baitu batuburete ntugocha kubwikana na barabu ya ibintu ngo bigocha bikona gochinje nandi buna bonoiga no na mare mumwe tetayo ikera inchente ngumuntu naro kumnyoke skuru achareme amaikoirana mare butayo gorima okonyoro imugite abantu abangirero bomenyete town kwanya omuntu amenyete town egagite sabu mwane gentakoragera ande skuru uragera ande skuru na busi mare mutayo bakorima gasinchiyo nyingi kwanya oranga bugima bori bwajenjiri no bwarero aina arakogera manabo Mbia mono sana na Dominic Asoko gendera gusanga ayebono buna umusaye oyimugite kuburia oborai ndoche no musaye ore na nogendete kurigereria koria ekerogo kyobwe MCA ase award ya South Bay karokende kwanyare kwa bagusanga nabasaye singencho obayege onini mukwanire igoro ya importance of mentorship onya kuba gukoma mentor na bayigo innovation and digital skills en munyara ko bamusange ayebono oborai
Kwa kyobwata sense me yesenge njaba sabange squeeze no mutandao bare innovation na digital skills na ngindori kyobwata se bare wetrense me. Beamono nchena aligeti na chagete siasa ye gutira yonko na gutira. Nkoeresa kidogo elinde mbwata bia nche kunde skuru gutira paka bono iga. Na veru murai nande gentongere tata gota inga in every profession kuikatonyore gento kirito kuruka special cool ya mukurangiri kwa bene ukurangiri kwa bene tukunyara ko murari ilinda abantu bagotegerera bonse ko tobwa data special call abantu mbaro konyora bawezi mekere gento gusa bawekere bakwebekere gento kyabo meyabo ntobwa that sample kada asobwana siasa ilire tumaye gwikera manye ko irane riri chiburi yabo abana siasa ntobwate bare example tofauti ntobwate umwana siasa gaso osoire kerogo goso okoriye kerogo ese yenzo nyare bari kerogo ntobwate umwana siasa okoriye minyoke gatigaria kago ikase gete gatiaria ake biashara ai 200,000 1 million depending atigane biashara ibi ntobwate umuntu utagete kuriye keroge kirindari arosirieta bana gotanga mwa kansora genda mwa kansora matari kare nere ina kaigure alafu ntubwato muntu ndekene ukuriye keroge ke irinde akonya abantu baye akonye na Kenya ya itengi maseyete so abasaye baito ekero na renge 2022 abasaye baito natemire kubakwanera sana abasaye baito bamenyeta sakuru gushimura tewa marigweni fatanyao P Kanaro Kisi village azina soko pamoja na Masai village na ukwanera asari manyete ekera ahuno obone abasaye bali natemire kubasangereri nande nkubasangereri in every buna banachire na korokere egejijo mwetene village ntubu atenjera banachana chetego chagocha bono ngotema kwa mfano kwa ere na atwara basaye ba Kisi village twagamba na barabu namanya shida yabo nereri nkibatagete kero banyorira umurayo nkibaratake nto isaranza to ka agree na basaye abayanga yari ko babuya tuyigora sakuru ku South Bay Shopping Center tuyigore enyomba ye kero twaye igwire tubeke chikwendoro mwete mbatagete ko ba empowered no ko empowered aba no ko empowered we kwakikishe ngaiba kunyara gera sanarora umuntu egento tanyara so twatemire kumyoka igo nkaite kwaito bunamba twagosoire na barabo nande ngoikara toru na agreement ekera tutagete kumyoki ense yaitu twakikishe ngumusae na bwatari bagase ense yaitu ya Kenya Bia mono iko gwatebire ngankura kora more youth empowerment kwenda asege chiji kwa manyanki batagete kwa manya akara bagatebirwa no kibatagete no bwete connection na abora ibore mutu gwikiora mama lalamisha yororo ntubwate jishirika kando nande ngotema tori usawisha abantu bari baito bakuriye birugo mwate ense yaito ya Kenya tukunyara no bumura tukunyara okonya abantu bonse lakini nambe nyingeria eliyo takire kuyikira elinde konya kiri degendera uchi mutu mwete gwakonyira umuntu oyo muno yakwenda okonya nyarebe no yakwenda okonya nyarebe konywa ng'abantu abonse at least bamenyira ubugima geto burubia bono nkonyora tore kwa mfano abasaye baito abutua beka bwangu bagutsa bakore garbage collection tukariye njera tokonyora mikokoteni tukariye njera tokonyora chiwiriparo ekyara ntubwati enchereri yokonyora gari nero tukuna wake sabu njera turanyora gari abantu abaye kwanyoranga twingejiri ase garbage collection ekero twasoire mali wokonywanga twakunira asegeta abantu tubwata chestet kadha ase Italia kwanyoranga twakuna kunirega eline njere yemo yokonyora kenda at least mara obogoso anyumba abana mbararanjara Bia mono abasaye kero kende barorekanire amatuka bwangwega bakumochia eserikali arase kerogo bagoteba abasaye bagoteba most of the time mbari ase decision making a decision yekomeke gugari banyora nga yaiti we abere bill pacha konyore ko ba affect barabu okagetenga baresa ko guri baganki barakore mbaganeti abaraya babakoro erinde baro molekyo kani watch ense ya Kenya na kira ibon totebe bonako abasaye bukana kuba na uboka bakurana ende nabaraya bande ngote babare ngabasaba baise kwa guburai na barato irembero buna nagotebi bugima buri bwa kare nubu ngao nubu mabwa bonoiga enchera
enchera baraya baiga babwatu burai buri bwakare na buri tutete kuri bono iga ebure tofauti ngaki gwikira okonyora nga abantu abaiga esabu yabe nyinga baraya banene batagete power n'abasaya abaiga na baru bakwiriribaga at least se barabwaterere banyore gento kirigeta keira asobu mabwabo bono koma akonyora nga uise konyora abasaya abairuribaga of course rero ntoriko tayanga abasaye mbarekera ase bintu mbiro bitari gogania abasaye mwete koirania kenyomba kero umuntu atete konyoma tete ko mubwekana uyu umuntu gutangana kumanya n'umungina umungina ngakya kumanya okonyora nga e connection igochiabo mwise kumumura n'umungina umugaka ataramanya lakini ekero uburayi buno butukuri uburayi bantu bakutangana kumanya nabagaka ibintu bibire tofauti kidogo so egento natete gote yaneke abasaya aba baise kweguribaga ekero bayuribagiri baba advised nabagaka lakini ibintu mbiro ebinde tutakire kurusyoro ekera nzira to orante ngumugaka oyo orangiriye rafiki yae orangiriye ekegori kiriki abagaka bari bonse bayisaranse mesa yabo iguru ba decide on our behalf te kuchi kunyarikana ntotagete ngumusayo nere to maburi kurugari to muyisaranse asemese uyo ko represent abasaye bande kutukugamba iga to mwikire musato buri nga nki abasaye bari nki abasaye bakurikire temesa iguru urabike gekera to kure chikona cyose tukira abantu boito bonse igonto goche kuganinga abantu bagite bakebaregani bayisaranse asemese iguru without abasaye bakwana badano abasaye abo mwetege tuba inchare babugate inchare yawo tusiko bakora ibintu tusiko bapra na bayise ko to waendagera tubakanere nyumbe sabu yare bado mbarato ikera bateto musayo saranse igoroga bagaka we saransega na we saransega tugambe ko jumura tumanya shide se basaye ese berete umusayo ari atashida jabasaye mungino ri ari atashida jabangina mugaka uri ari atashida jabagaka elinde twagire to yendo kire tokora mbemono asinge nchona ndengwa kero twari kuchaka ngwate banga ekero buno utagite kurige kero kiga kyobwe MCA bwe wodi ya South Bay kero kwari gukina gose kero kwange skuru ngwa maite ngano bomora ingi kwara kwa skuru na indi kwa ngete konyora omungso buno wate aba you had that call ekole endi yako ngete ukamanga I will be a leader kuna chete skuru nasri ninyo de history konchete nasri nche somete skuru ekoroku mwangaza era alia asaga kwende koroku getumere ime ya magena usemugonga ase sub county ya Kenya bubachoge borabo so konchetalia nkaba appointed tima digo senga kina wayaringe kera tokole election nkaba appointed so kurugaria konkonda grade 1 ye twakarukire kale standard 1 bono yere grade 1 bado nkaendera n'uburayi buria nkaendera kurugari paka kerona ika grade 4 ntaba kende kurende kerona ika grade 5 6 ngachenchi skuru nkaende skuru gete kuryo mbasa ngurugaria ngoikaria bado nkanyora kindumurai ibrasi byons bina gotairi igondo murai ngoka credit ngabege tutokora by then to alekora head boy nko kora bono tuachire somete skuru kuigorera kongo so skuru kuigorera bono tuaretire abanafunzi abange kuri skuru tofauti na gari bono nkaba elected immediately bono nina achite kumanyanga ekene uburai mburi meade nande okono karangiri kwa bene nande narurenga ekene uburai ubwika boikerene so ekero naja nakore ibintu byose nakore skuru naswa isika bono utokuna kumnyokania ale kidogo yake ngachorua se sako kidogo yake ngachorua se skuru mnabono iga ni nchende echemani skuru ya Ekoroku St Catherine nchende representative ya Bible so bunanko na kumnyoka iga at least ndo chengo buraingo korageto kiki na ikiana gote kirase kire in every provision we katonyo rege tutokoroke special call so togocha kubuga tote benga ya yankoriye kero gigese ngenjonale nyarwe nkoriye ndete kwebikire gente gesenge no we go to a special call no mwalimu kera gusomia banafunzi gorogari ko hakuna kubasomi gari onyo bonse bibaraire banafunzi yaumba bwa mwalimu itabwa special call lakini ga gusomia ali banafunzi bachanga mugete sere bya
ejine special kuri muntu yabwate likewise baka buno no pastor konyo pastor achita kurandi gabu bantu bose bibare bakubuli ndi umuntu yawugora tabwate special call mbya mona sinje watheberenga no bwate special call one special call yenereri bwate ucha sabantu ba South B omaite jishida chiri South B etinyinge buna nagote na kuna kunere chikona chons ninchi understand ngise guchikwanera gaiga buna bono iga abantu baitumba chande gite kyayera abantu mbare ba serete gukurwa segete murayoro agateyanga yaya asanga atagite bagacha nerie tali affordable housing ni maite story ngote na ba margoreno margoine story umuswati na roro rori kurara skata by the na chitega iga karera abantu benso kona kinata kamanyenga inubono buna bara ibense me ingetambukiro kige kwiru gose moirete kera abantu batagurire tumwakikishe tabantu bonse banyorere chibese banganyire kurwa sayo because abantu mbareti maite mbaka babona gose nisko bare abantu mbarararete para sikogari baka bono iganto bwate koitofu namba abantu mpara otobwata bono iga bado bagenderete kurara isiko bunangu kwana jinseji mbare na etira sakuru kwa mariwini chief bado bakuraroro jinseji kana ogenda no bakuraroro omaite kero bwato burayi bobe ekero burayi buru baria pakansa akirege ntego kiregebe ngiyeko erango kwana igo esa papu erango kwana igo ekero muntu uri murayi uri arotse nera bwekore endane ya yoka kirege ntonera bweka omaite kero igotete nyarebe na nakagote injarango kuri ngumuriere tukumanya story iyo okoranga okomona no tikaturakora kwanyore sawe yaire abantu baitu amarigoini ebasere tugwasari bagotegwa sari na affordable housing chikwa gachoro bakarusi gororo biashara gete bigakorwa cyagakira kwanza gusi cyacakira una nyumba kiri njira gacho na kende ngeo gyakorekanirari asari unango kwana iga agari busa abantu bari bakarusi gwari abantu gite abake ega no tugwikira twanyoro bukabira abantu gite abake bagachora kurororo bakaye guchibesa kiriji ari kuru 30,000 abantu bande mbaro igere wikari ko ruri yago nyarebe bate no oyo ntumutageti bari kiriri tagete bate oyo ntumutageti ono yonga kwara bono ubukabira situliga sito Nairobi ubukabira bure ikoro na kieko era abantu baito gari abantu ise kwa ndurigere libona abantu bunda baona bare maria okonyo abantu bare mari na mepya bara bagusi na bakamba na bwa bande batigirisiko iye kogeranga ekorigere nguburayi buri buraria ububwate upendero asegete asande batiga so egento nare ko sabaritangani abantu bari baitu bono ga bari gari barisiko kera ntwachetu tugatema gukwana numugaka getoyo maria ebwate se aganto karitoko tokurakora meeting egabwate sabanto chiwoshirumwe bono ntubwato bunyumba getari abantu bari boito no bakwenda baberoro mambi bwaki bagendere bintu byabo tukuna kuriyenjera elinde toraba ikere gosento nyoro bunyumba gete bagendere komenyamo mate enjera omenyete tariero ne menyete egejiji mali tubwata abantu bari wakane nyumba 3000 maybe na mafuta make at the end of the month kwanya umuntu spend rigento kenga 7,000 bono kwa mako muburi kurugari utagetaso nyumba wakana 23,000 mushahara wituri kuika bintu bya mbiri kuikena yani namangana getamanga ari tutagamba tuja korema lakini ngento kenare gusabangelinga abantu bari kubugata tobakonye ntira getengao gwetera serikali barona barabo babira kyara na baro mwanya bantu so nare gukwana igoro yo pomozi egiye kogeranga bono iga yare kuba ninde kero ko abantu bari tangomba begetasegete igototeba abantu bari batagurire tu abande bakiabeta bari chinsemo chicha Riberian Rand ichire totebe chi barabari asa roche nabo igemetaro yembura ase amacha bwente gweta serikali ekaru mbarusi tiguritangani abandi bakanganya gochaga igana ndasi bachite gutagurira ino mugano tobwata asenjera imekegima bana bobora ibwa totebe yanyarekanire chinyomba ngwagacu chirengi kware gokora esenge erineri chika banta abando chibare babonete kuruororo okubatiga baberororo emburage gututo nyore amakwa ntete kubeka ntete ko tabono igana abantu bari bandigere tubonsi bezo ko TV ntete na baro babe chigwitine singa ekero tu bwata chiyumba chiri cyarengero cyari gweta nekero bono tachibugati wona mafa gari igoro kubwari tu achibugati ngiye ko rangu kwanaiga
ekera twachibwata chiumba chiri chiarengari round chiatugita machari tari gocha direct ikera abantu lakini munabono igaru tororo igoro naiteta sakuru kwa asina soko kero naita sakuru kwa asina soko nganyoranga machari arure roche muisonde mbura yato nyinge sana machari arure roche asoire chiumba bakachiri chitanda gosou amachari abantu bari babegituro cyari umwete okay batagete konye barusire cyumba kiri babeke poundari amachari tagendera go affect abantu abande so asanara use basimeke mete bari gincirende yonse yare kogera amachari taruroche elindache gukera abantu abande bande neshere nera resellance egotanga abantu amachari yari rocharia umuntu utakire kuri 30 meters koma akonyore senye ncho umuntu natagete go umuntu nabwato ukabira bona nateba umuntu awe extend ukora kuri 30 ogenda 50 or 50 ogenda 60 pono ne myako enda igonga yote tabantu banda bake bali bamenyete na yote tabagende guki bono buna omuraire ndi kwarorirenga abantu abotaite kura bachandikire kwanya gukwana no murayo yo orekerwa totebe of course ne competitor ora mate ya brother torabe ko burayo bugose omongo kungusana nuko kando torarora a solution y'abantu kwanya gotema kumirana nere muikaranse na tuikaranse tega mugambe na hotekera umuntu ayigotete nuyo ndare nchara mukunyara kuigwana uyako gote yaya tware konyora kende turagere alafu to endere nkwana ayokora kumoteino kurakiri yake elinde bintu binde turakora tumaye kwendera so no ikigri vaze jesomo asomonto yare takunyara gukoigwa ne sababu atanyare gukoigwa gote ine serikali bono konye ndi umuntu ngabuno yare ngo muntu muya tango bono takunete bantu bamari weni gekora mari weni tari affordable housing chikwa gachoro tango gatigete roche gari yakune tuyokaigo etigere goigo so muntu yo bado naba tako muntu muya ya na bonte teko tanga no muikiria manganayo takunyara gukoigwa Biamono sana umurige bwensoko niko togendete asomoroberi bwetorobeni katogendete kumurikira abasaye no burai imeyense ayega nigo akago chekera abasaye bakonyora bagoteba kire marange nigo babire bagutigwa sike bintu nigo bigokorekana arigo barabu banyore final product bagotebunga koreke lakini mbate biringa egente kege kotwara gogokara nigo kyabwenerete gokorwa asenchira erega Dominic abasaba bange mbarororo konyora babwateriogi abasaba bange bamanyikanira bakuma no mutandao na babwateriogi lakini ground bada wakuji narekero kuba bori kuba bagota politics is a dirty game na kimba samikiora nyare ko bagokwanira basaya abasaya bagenda babwata chikura option ndeyo konye mutaete linde na intutonyora libakari yase serikali yeye kusase kende yonse keligeta kirenge musaye wikabororo musaye lazima otware gento gekurkwekura yakoro totware tie kure yiga tanda otogo cha otokonye na kiekora usewika South B na bokonyo pana ya nene gona gotega bantu ngayaya akikisha mwabwatire kura ekure nere ragere na intutumanyekane ngantororo lakini na wonte tekote anga obogima bolibu akare gosesia seria korekanire kare ne yabonoiga etofauti neroro bonoiga basaya baito abange babo no ena ase skuru weta bakigishirenga batwarire kura in fact ko nyambara atwara okay asa out of 100% ndete ko tanga 75% babwatire chikura nande bamanyire stock kwenda guchi so batwara akiri ringa without ikureye ndokonyora murayimuya without ikureyega nchirate yo turaikire bintu binde bikwanda guchi yawo so ni maitenga basaya baitu chisejiga nango kwana abange baitu banyore chikura eyegere tenga togoso 2027 bamanyira stock kwanda guchinga ntonyora libagarigia ryo choro murayo tutaete uriura manyenga na into basaya ntororo kenye Mbiamono sana abasaya na ende mbarororo konyoranga bagoteba na bakubabwate watebanga omunguso ibatagete bababarai lakini bado kuba murai totebe nono bwemsie egarama nerororo wikotware beso kwerikira asikia magiage siasa na boigo ebese nero ugutarira none kinyuro gwiko batebe ese ngenjo tingote anga bona iga Elinet nyambane nindaite ko bo msie gose Kajiado East igo nakwanira lakini tindaikira abantu nakiora bateinga challenge yeyu na kibono inu bunarenda barayimura gana kimogodiri nero because there are so many young youths isko gabarusho borayo baroro no bobe lakini mbabo ate alternative they don't have money to do campaign mbabo ate pesa bakwirikira none kiama ese kweba osere kiaro gosera ngoro kwanza ndotore ko gosera mbare erike sengejo kwirike kiama cost nero roko bo mubwata ni bwe kiama kwanza kochiko koba aspiring se kiama tete ko mubwika no tiganko mubwika no bwe kiama kia Wiper
kiama kia Wiper eliku eliki Wiper nko tobwate SB1 tofauti ntobwate koro president pako mo MCA mono te dokwa ne biroge BNCBK na bibi to bantu baitu bawikera eliobe oikere ochikoriye kero ugaria ntobwate steps getoweta wikobe member korukwa beire member bono watakire koriye kero giki wikoge ndege ntotokoroka live member alia bono netakire chibesa gete chirichikurwerwo bono no mo MCA ekiama kia Wiper ukoruge ntotokoroka 20000 kweli kiko kwa beire live member ore tayari bono uchikoriye kero ukoruga abutu agende step ende korokwa ya nomination so ntobwate ntotokoroka nomination fee yeiga okonyo mfano ego depend one nere guchi depend but no less than 15000 tigante yabo iko no less than 15000 so nere ego depend inkero kiokoria bosene tanto fauti MP tofauti kiro monto so na inchina ataka kote ya sobo MC kiaira no ankoria so kero kweli kya buno a life member wikwaka na 20000 kokura kwaka na 20000 ntubwate gento kende tokoroka nomination fee ye bone ngo dependere nengaki na wera ikinga kiete bagota 10 na wera ikinga kiete bagota 20 again depending ine miaka yao mwete ntubwate abasaye bakoroka na abasaye bale 35 guchigoro na ndi ntubwate abasaye bale bakoroka na abasaye bale 35 guchansi so wole 35 ebesa nero takire wakana 35 guchigoro ebesa nero takire wakana kole 35 guchansi aino musaye utakire ebesa nero takire wakana likewise na IPC IPC nero netakire 2500 koro musaye 35 guchansi na kerore goro wakana 5000 so chibese chinga kimuntu guchinyore kia era bono diswalirigia chibese chinga kiguchinyore kia ro tagitega seye tubwate 15000 chikweliki tubwate 20000 tubwate none cha nomination lakini umuntu no bwate muya okomunyoka biya ne korende ne vision no bwate alafu maybe gokonyora totego konyora use 5000 kwanyora no takire wakaraji bill wakana kwanyora to korete toki tubwate bono tubole bosa but now ndete ko tengi gento kibwato musaka no kibwato mwele once umuntu ateire nando bikire mindset ina lazima ngire gento keri chinjera nezi nyingo muntu awikira ngakyo gokora omusawo kwa 20000 omotebi mukichonzi achikubekera kweli kikobe live member taraga na school fees taraga na nyumba omusaye muna wate omete wakane kiama kilitolingo wakana leo nando wakane mambi no koriye tingo tete ko live member gokonyo 20000 ibintu mbiro wikero mate no entorigo tanga yango gora daily na school view wakana daily igento wakana every month ne nyomba kwa tubwati yago so use kubwatenge bill se chinde wachibekire kando umutinyo koko so wakana 20000 wagisha kwa rusi rebe sagete kwa yebeka kando ekera once wakana live member ngo kanyure lindo chi wakana egento tokoroka nomination fee ekera towards election so ugaga dima konyo 20000 naboko beka no beka 222 out of 10 months chekire 20000 and wakana ekera ineshere chama njera teyora again inere chama lakini bado toro she challenge nera ororese ngenjo okay na be live member na ngangande na kana 20000 lakini gote nomination bado aba na inji na bago cha nominate nomination aba na inji ba nominate tinda abatalira na barabumbaga niti no maete Nairobi gato te no niga bwe wodi ya so guchikora so okorigyo bwe MCA tari magoro guchero ike yonse no maete we kotumie na no to batigari we kotumie pikipiki we yani igotoro che challenge nero rasaba so ngocheri yaigera maybe na magana ande na gote ali make kidogo lakini ngocheri yaigera once gwakorire binte ebyonse bono tubwati njirende yokomenya bono okumunyoka ai bono kwenda obe buno muzigo ubugori guna abantu bari bande kubaweta bono buna kwaroche gusia abantu bande mbaro babugure tutataiti commission ikero rochi nyarebe nari goraria so nyarebe ga wakumu ogwakira bakansa ndio bono wetera ya utuko ira na bona ngere kororanga inkiye kogera abantu bande muganyete nga onyetura mushangerekano ngende kwimukyo koboke gorongo tabyo rero isera mbia bono mulire bwenso kotochia tambe tokwe no mutimo komonyerere tokwirana togendere konyoro bose mikurwa asensemeyu abasae no borai
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'omugusi. Ine nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited. No tulegigiga asingi chao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore. Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugimo bwe. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu. Magega ya televisioni yansoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Mirna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Kera kama tingatara, gaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe, ngararo moijano. Umotu batera mabwari. Murigeri bwe Nsoko TV, oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au, turabe tukumira na kira litukulie iki. Guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko. Tugwakorire emirimo yawo yerituko. Kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andaje tasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria
Akalia omotoya kabwatwa. Akalia omotoya kabwatwa. Amatukemero ngena gaika kabwatwa. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetero muroberio bw'igekoro gyeito hasi tukuna nabaga kaba samwerere nabuiga bangi nabanyika iligo kwanero kwebo yia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbune tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito ime ye Nsoko Nsoko Yegoro yeito ime ye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari ko uwomugusi nigo bware gosirwa n'oburimi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Biamono na ndo murigirira bwa Nsoko kwegena kwa nenga nigo gendete kubwatia omuroberi asenchira ya bene kegima muroberi wetorobini entunda ya kabere eyuire na ende eye omoisho karator kumurekera abasaye noburai imeyensa abasaye abange nigo bakunya komocha oburai bororero lakini twanyare kwa to kumurekera ari bagendete gwetera nabo igo emerobereri babwate kwenekia na barabungu chibare kubwateraniwa ase oburai bo sasa bochori bore bosyo nari bakunyara kwa bakoba ase emeserio ko make decisions umungwana nari gukuru kwa Jasper Saka kuruchinsemo cha agoteba live from Masai Village South B Dominic Moya ogambire South B mapema abantu banchire kweguru mungwano yigero tebirenga akorekana Masai Village. Masai Village is among the villages chirichiraria na atebantu bwatege chigekuru kushimura tewa marigo ni keriya tagurwa tubwate fuatanya P Kanaro Kisi Village azina soko pamoja na Masai Village bano yote birenga abantu banchire kwa gambiro mungana nara naro ku Konki Boy agoteba I like the show wanjire spirit yao na kyogendrete ko banga amangana umurigeri abaigambari yegati bari bagendrete gutuma jujumbe gose bari batomere chijumbe gwetera sensemo ya Facebook na ekeretoko gendera ndo chidaikani ko chigendete ko minyoka chinsani sano nenusu chabono mambia na kidomini roche oborai bwa Nairobi na kiroche borororo egesa aso anana segesa kukyomogusi mbiamano moralia Nairobi aito wetani kumenya buyana kumenya ibintu binde na kumenya ibintu binde buna toko na weto maigo bunegesa kumugusi ase nare tubwate challenge buno mugusi bono igoro y'oburai ntuira ine maiga kidogo ekera Nairobi aito kerere county ntubwate umuntu tokoroke gavana
ntubwati umuntu tokuruke senator women rep tubwati mu MP ntubwati n'umuntu tokuruko tubwata aba MCA batano abwasi tubwate oyo male nominated bane bakabe elected chiwadira ndachire Nairobi kwa out of 85 wards 85 wards tubwate igaba aba MCA tote bare elected bane chiwodinya chioka alafu tugatwara noyo mule nominated out of 17 constituencies tubwate ase en county to Nairobi ntubwate mu MP no anoyomo abuno bono tugu chabuna ntoba usi kwanyoranga twiranire maiga ntukwiranira maiga okoyanga abantu baita bangi kuru maiga tinte tigote abono ye gyara no tugu chigosoa bamanyire mbamanye tubu ya burai lakini abonte tigote anga gwikira chinse chiga ekero tuatare chi constituency cho 17 abantu baito bamanyire ubu ya burai ekero tuatemire gutara chi ward J85 abantu baito bamanyire ubu ya burai bone ekero bamanyire ubu ya burai eto identify asa chiwodi chiri torochenge chiwodi eji ntubwate abagusi barabangi abagusi aba toikishenga twanyoro mugusi oyomo egera egento kende kigo chigia toita bunari nago tei etokonyora buno gutene naye nyare buteneniri elindaro sirieta akore biashara gusakore bintu binde koma konyonyi gintekyu koma konyanga abagusi bons ase wode yamo batenira abagusi 12 asomo bwikane ward ya last election eto bwata abantu toto yabantu bari go contest for member of county assembly bari 18 lakini abu esto bwata bagusi 12 kombwatire boyo koma konyora ngaba usi abaiga bonsi pi kiro muntu nyorire kura lakini twari kubwata tonyora muntu oyomo ase group yonse yabantu 12 tonyora muntu oyomo yari ngocha gotobera raisi konyora murai mapema kubwa abantu abande bono nchema edenga egento kiri tokurukinda mwamweri mebiragere umuntu ari egento kende guso umuntu akore biashara binga bunebyo ntwa yetikirite sotiki abuka egente kyo taragenderera gwatebire muna last election ekero mwatene to mwarenga abantu 18-12 barenga baguse 18-12 barenga baguse omuguse nanyorete ekero mwatene tabantu 12 bono ego mo MC oro no muguse mo MC oro tari mugusi igaro moikoyo igo bono mokora alena kese nginjo mwatene tabange mwasira na mwabwatira na keko gerekero einere sababu ikiara muntu otatete kurigererio yo no tatete kurigererio yo gatete gwekobere bono igo gwatebire no tenene badekero gekyo ase ward ya South Bay inge tambukire kimwe abekire mwene kinga ime omagosa ari mwa akorete nande muri gocha kunyairorera sobochori obore bosi bya mono muraria last ele na twakore tubo obochori boria tokaira last year yalenge oyino mwaka ku 2020 no 2023 oyo etete 2024 oyo tole no 2025 omwaka 2025 umutinyo candidate 16 bari bakubwati ntwarangira ne tuno mugusi mwarangira nte ntwarangira tuno mugusi tugaisaransa se egetige koruku marigwini ne school kero twisaransa aria elinde tukabura ninge ntokiye umuntu kyogotoroga bono tutari konyore kero yege gyairanga ntirate yo turanyorenga percentage itogere nyinge ntuma tubuya buburai kwanyanga twatigaire maiga lakini ngote nyasambi yekero twagamba mangana twakora ntwache tutogekera se conclusion togateba igabono abantu mbarokonya bari giri uburai ko 2007 bakabono gababeire batana koba umateno naye madam obe ko muntu eskuru unakoirorera asamo lyuka ugocha wako moyo kero kuna gutute school fee umukumoiro akore no ene bintu binde bingao so togaikira conclusion yarengeiga abantu bari batemire kuri gyuburayi n'abantu baito n'abantu babwa tobosemi ubuya lakini bono yayikirenga kindengao eita batakire kuri yige gasindere ukigoro kero kyo MCN kero kyo mwana kyo banafunzi baru school njera de orante nga bono gali statu minago chokore bintogete na no gocha wakora tuisaransemesa igoro tutakire gusaransemesa igoro tutebera nyubuya tutebera niwobe kera sia somo edogonywa gwemukire kwaramira umuntu ekegori ya 3 minu eyire bobe ne mira yaitu so togaikiraiga togateanga na yabono abantu bari bakorire iga tigabono barasuke maiga tochina na mwamkumpya ngote nyasambu yekiara bagusibari bonse pimba isaranstaria bakambekira mauga baganta ibone safari ye tigatotemenchera chinde chons tusugumekera tuteto burai bwitu iga stomanyeta kuru Nairobi South
Biamono umungwana narega igukuru kwa Ezekiel Jeshi agoteba my mentor David Moya MCA Nairobi South korakana numu maithe ni morote Ezekiel Jeshi aigana bari bakonya gukubwati baitaberanire bagoteba nga okorekana nubwate qualities chokoba obora igos chokoba mu MCA bwe ensemeyo biamono ande gento kendega bwase kreto gendete gukwana ari akogendera gusari akogera moko nyara gusento okonyore kiruge kyo ebirogo ibiga ase county ya Nairobi sai ntubwate obo ikirugo kyo women rep sai abagusimba tatu batene nororo ngengana kyawura kwa nese ngencho ngaite ngankumera na more nabo karamo komera na ninki mokugamba tubwate oyega John Mora tubwate Beatrice na Millicent karamo komera na twatebira no momera n'abagusi ngerengera ikimo kwana no bwate experience karamo atente last election umwagwete sengenjo mwatenta abange bona gantu bwate ntubwate batatu baragenda mbakete benki keraba nando kunyoranga twa spirit chikura chaitu buno mugusi igento nkirana nanga ko batainga neba ko batainga Nairobi gaigas tomenyete tubwate chikura buno mugusi zire over 400,000 chikura ichuka chitakire kubeko mo senate kiro tutakire chikura nsini ni cyo mukamba tuichoreri tonyo tobe governor lakini bone senge nchunga nturi kubwata na buya kwanyoranga twatigaire isiko lakini ari gusabaiga bono iga towe bange kuri ward level mbaka igoroga ari kera bono ntubwate bake president yo candidate gutokuna kwambikira ukyo mu MCA kyo mu MP gekera abantu bande ba identify rasa baguchikuri y'uburayi boiga ese baroche ngaga mu usitu narororo nande tutuburayi ubu erinde tokonya abantu baitu tari ngatu achete guchiari nande tuirane na moko bosa iteko bia so ndoche nga tubwate president yo candidate kurugura ari bakanse tutakire kwebanga buya nande bono mwete obuya bwitu mbori nya tubwate president yo candidate yomo uyuguru kumatiangi ngabono iga abantu bonsi epi oyurege sakukyumugusi amaiso spino torigereti tokomote umuga kuritu oinera bono tubwate jinses nera togwe togeri mwete ngombe yago neba karika we saira akuna kugo sibiya wakama kwa mabuya wakaire jiro kwani kwarete besa so tubwata kairi gaito na intu togo tumakuchi mutugari buno mugusi elinde gaikere lakini nare goteba iga asabanta abaito abagusi abaito bamenyete Nairobi nare kwa buri ge kyare gente kiabeire sana nande bune ward ya Embakasi South last election ntwabwata umuntu uri kurukwa changanya n'umuntu onde alafu numo mpyo bono iga ukurukuma wade abantu bari bachese ta kidogo kwendirio yomo batigiro yomo tango bono iga tomenye tubiya tango tubwata mugusi Nairobi bona ase constituency 17 ngantu bwata mugusi no yomo tubwata chikura chisa ine kubeke governor aina magosa manene nari kuburinga bagusi baitandonsi sibali igento kiriya koregete South B na kiriya koregete ibara daimenga kigite ya maiga na kinare gusabanga kiare kuba kirase constituency keba sekire ward ne counting me kiara bono unabono gantu bwata abantu bali besokiri una wata iri Millicent Omanga na babande babere Mora na nani basokiri na Beatrice baisaransa segete baigwane batebani yaya ai koreke eri ntuira chikura cheito chisiribusa ntutaitana ntukoba Nairobi buno mugusitore well represented egaki mbiamono kero togendrete asensemo ya kabere kero togochi gukura ndoche ngachi daika nigo chigendrete kominyoka kintu bate chidaika ange kuminga to kumurekera ama achi siasa ye county ya Nairobi anena segesa kukyo muguse bono iga gwatebire chi constituency cha Nairobi 17 injire chechi mo identify moroche nga iga potential nero muguse atene kero gukyo bwempi tore bune constituency koro kwa Dagonet Corner asomo muroita rweto olevono currently governor ya Gusii kuro Simbarati asali bado nganturo chenga omwetekero once to yiro boba bade ke umbuke rinkero so ari to kubeko mu Gusii to ochiralia ntubwate constituency ye kuro Embakasi South bado mu Gusii to na ichiroro ntubwate ne constituency ende ekoro kwa constituency ne tubwate ekoro kwa Kasarani ese umumuro koro kujobwa kona weto makurwali pada abantu baitumbaroro jobongera ntubwate constituency ya abantu baitumbaroro alafu ne constituency de koro Embakasi East twarigire ringa sari on CP
tuise ko chama buno mugusi nabo konyanga twanyorere birugo bitari bine bitari less than 4 mwa kero kenda baraya bakuruchi constituency echiba ikeranire ba moikaranse buno mugusi mwagambire mwatebire tigabunya getate nase getega ai bono na ase bari urochi bagutina babera bono egete engori nebekire gwikatora arigererio umuntu okominyoka buya tenga buna twepimete South B mwede South B twepimete kuruka maiga ekanyora twikira sengori bono umuntu uri ugete engori ekaira akabekerwa mauga kero umuntu atari gutigara maiga bono kero umuntu atari gutigara maiga so bono aiga engori nebekire gwikatora asegete rito turachiko yikira totebe yaye watanganire aye kwarure maiga bono twesipi ketubeka maisa soyo ekina kitogendrete gukora ne biamono abantu baba bakurugete mambia bano iga inkiora abatebi bono abantu bane ba South Bingima kurwa liasa astokuru ko mass communication togenda paka liasa kuru ku Bellevue tunachari Koni Road weta tunachasa kuru ku Kanaro muntu bwata maza kuru ku Kanaro ne lieta lyo mutala lakini yakuru ku Ngongu River bono gwekangote yumanye liete baramu baterugeye abantu baitu baonchoka na ta science abande bagakuna mata hospital moina igontete ko batainga esafari yeye estorigere tigochi biamono wansa sukumanya ubuya buburai nandenga around ende buna togoso mwako yogocha tare 10 umutinyo 8 ntogo cyande karinde buno mugusi okonyanga twebangete buya twanyoro murayo buya asande buna bono mwete tomenye tase tokuna gutaguru in fact tokuna kororera ubusa umuntu ago twigwire ndamwe mubusa n'abagusi abana abange wigaturige nzira tokubanacha kwa makonyora ngaga yesu mugusiare mwisode bwango igamba agenda bakarigereri bakadanga nande baretire county commissioner ngoje abantu be county commissioner baretire nande batete kuna cyase gete gatigarete eri baseri abagusi bonse bayito barororo nari gusaba abagusi bonse base bari bono igabari ba South B tokonyora umurayo umuya wika totete ubuya asari tomenya asare buya na muntu ndebwensi atato chegi ikyara tomanyira ubuya bw'uburayi wetani boigo pado guchi konyanga tuise kwirania serikali ero twaseri gutwensi igo tomenya South B abantu mbaroro konya babegete ubunyumba boli bwa baria bagosomeria bana igari no tobegete duka abana bagosoma ari no tubwata abantu baito bakonia maji ari no tubwata abantu baito bakubeke stima bono konyora nge biashara y'ibito byarire bagusiba ito bono ngange bale kunganye ko Nairobi ekaro togendete gukorra umungwana nari gaiga okuruku Wycliffe Gisemba gotebanga Linet Mborere umungwana yunga erema nikiabwata maese ngenchonga abasaya bange batemirwe abasaya bakwewu egati abasaya bari bairu ubugambe akorwa abochori bwaeta nigo bakonyore kiroge kyo sai nigo banyenyekete lakini bakonyore kiroge kibenena asanyare ko bakommission one of nene mu women rep ndanyare ko kwanembe ogaiga gotanga ogochicha ko bwata maono sai ntokoroche no bwata maono y'abantu ko gwikagari wachenji ingeke kere mari ge wika mutari korora bono kwa igota buna wabona watangwa konyoro monta igotete tari konyora ka baga gotegerera mwana inje umaita abantu ntobwate bare tofauti bunandeiga igondoro over COVID konyora kiro kende yonsi asese ito ya Kenya lakini ngateba yaya iliongero sibu y'abantu bamanye mbwe yane wikancha kiro kyo bwa MCA ntire kyo bwa MP baka senta kire so bunandeiga abantu mbabwe kaidi bunandeiga wikandosi obosani ubuya ekera nintagete kende go chigoro tinkonyara gotiga muntu ndabwese obwata maoni yari aragere Kenya itegendera mutu ndamontete kwarega ni kiro monta semesa yane uri obwata maoni maya aragere togendera go chimutu so tinkonyara gotiga muntu ndabwese ekera ntete korosinsa paka yorari lakini mono iga usekore to mugako uri utete nganchega nongo kwera nako kumwagere simio tete nga mwana oseri go takora kende asenare ga nyumba ya yiri to machika ari chikwende takora kende so ekyara bona ama edinchega nongo kwera lakini nchega igontete gukina kuruga ntire uchiro ngende bakasatakire mbiamono kero kende nkwana yawo yo mwari gucha ase abantu bakurigeretyo mugusi okurigete mambega n'abantu baba South Benereriega mbiamono umwancho murigereria nande nabontete ko batenga ensoko TV egendrete kurigia enchera bakorosi abasaya baitu abo babono iga nande nchira bagendrete in fact indochinga esoko TV gegendrete komenta abantu baitu so one asabantu bari bakurire Soko TV na bakire mbiamono nande gendra go support ekaire inere nchira yamo yoko ikera barayi bari bande tutagete
ya kabere abantu baitu gusa abantu bane ba Nairobi South andonse asemule na abateiri ngambu ya mune kera rero iga mwamanyiru buya buburai na stock kwenda guchi tugwika 2027 ebintu byonse mbibe buya na ndete gatumente nigo twahikishe tuhakikishire kero muntu twamukunire kera kona twakunire kera kona ya South B n'abantu abaitu bamanyiru bonasi bakwenda guchi ikera to bento korabo igo asenari tukumie kera toneire mono so buna antumu gusi na ndina wontete gukwanike gusiege kenene kunga una antumu gusi wika twiriri tumanya stock kwenda guchi tochamo tumanyu buya buburai tukusangirira ibintu byonse rori twamenyire bunaza bona abantu bandi bamenyete Biamono sana biamono kigima omurigirire bwensoko kerondo chenga chidaika nigo chiagendete komnyoka ngora itera chi SMS chiri chanyara kwa bachujumbe chiri mwanyara kwa mukurika se ensemo ya Facebook nigo ndo chigendete ko igora ngora umwana Frango agoteba nga kuroma genje musongwa agoteba nga omoroberi nigore bya kigima jaspanya na nyara kwa ngukwano yote banga ngo aroche nga oborai bwao mapema mbuya nabo igo Ezekiel Nero tebrenga nigo kom ore menta yae gose nigo okomogo kya chinchera ogendrete kubanga enkwana yao nabo igo tebrenga nigo ore omurai omuyakigima na wikiraga bundo cyo murigire bwensoko nganongo chigukorera omuruberi bweturubini mambi ya rero nyoranga emeruberi iga nigo gendrete konyenyora kuruga iga ensoko TV oboroso bomuguse kerubwate nganende oragani to murekere ne namba yete studio nigere ororo inambe yo nabokunya kabokorika ujumbo totebinga ngana kiyiga otagete omore emerekeru nabo igo bosemi bwao nabokunyara ko babogoto ikiraga iga anene kigima okogenda sensemo yimitandao yekerero nabogotonyora buna ensoko TV kerwachira nsemo ya Facebook kwanyore link yeto kunyara ko bago like nabo go share irindekere abantu abange nabo YouTube nigo toko ba live botambe asekera omoroberi kerwachira ororo enekinga kwa like nabo go share irinde tonyara ko batogo kina ensoke kero gukina na enga kwanyara ko bago gukina buna omogose na ichana bakonyora buna Linet Nyambane kranko kuganerio gende gutwara oburigererio buya nabo go nakuganeria onyare ko bago kwegokya irinde tomenye buna omogose na omorembe nakuganerio tware ritkorige nabo go omogasomuya wikanandeka torgo chikomera na ase ebiro bine asembeo Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene
liyokuralia asegitesenieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu iyobonchuria 0788666662. Ebagoteba ngo yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segiteseni kia usigitege Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikyagire Nsoko TV twachire gutoligesa ku kyomugusi kurwaso kulimera asendiba y'abanyandwaliro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba Samuelere naboigabangi nabanyika eligo kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunarero Kera kama tingatara daiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano umozu bataya mabwari Murigeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba gwikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyandajita sekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Mwancho muligereri Nsoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwa ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko yagusi ase chinsemo bune chiana kuru Mwancho muligereri elitonyare ko batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ore ase chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwewa Mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba una chinsemo chia mulo
aria so mugusi yare enuretie tunyare ko batokoire kigusi oro no mugusi anyare ko bagakoigwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batogoikoro nerio mugusi nere anyare ko bagakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni gia Soko TV no gotuchiko batogokora eke igekuru gyaito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Omuruburi kubwatya nigo wanetya oburayi bw'omwibori. Beamono kigima murigirira bwa Ensoko kwegena kwane bunani gogendete kwegokia kurugaiga Ensoko TV nabo igokwe konyoro bosemia kubatikana nemerubiri agenderete gugochera naende buna botambe ritkoria rero ritkoria Jumatano kera botambe tokumirana no moinori bwiri tukochinsa nibere chabono botuko kera tokuchikomirana no moinori bwiri tkoria rero uyugo chikobaga gotwerera umuganoye kai karansango oikwigo umuganoye Jacqueline Mora uyugo chikotwerera nga yakinerete nande ngana nero rumurigereria ntageto manyenga Jacqueline oyoiga ni garu moiboru bwense ya Kenya oyu ocheta sense ya America maiga ya kugenda sense ya America kanyora bwatu burire bwa kwanza lakini ogosemeria nkorororonga nonyo ndo urwarite oborwire bwa kansa na chitaka bwena igonga tochiare enekinga nkobero rororega erinde onyare koba gaukomanya umuganoye naki akinete akagenda gusekera nyoto buriro bwa kansa muna butambekera kwanyorere oroboti ngani go bwa tuburiro bwa kansa muna mokenyo nde bwensi gose muna mwanya bantu nde bwensi kora twarure feeling nga what next Jackie karibu sana bia muno nabo gukwani murigereri bw'Ensoko motebi na kyokurukwa naramukunira keiko erindo mwerero muganunga Jackie utugukwana nere orumuyiburu bwa Kenya uchita akamenya America ninki kiamorete Kenya naende ekeranyorete kansa umaite bonega maswari angere kuhiti asomo gusyo kurigete butko bwa bonega mumanyinga yoibeire gocha erinde togenderera sensemende umoroberi. Okay samarietane kuroku Jacqueline Mora mukaya seito boiborwa igere Nyanguru ya Marani lakini gokinera kwane tinkinereti mono Nyanguru nchie tororo after my high school ekera nakorete class kiane ye 12 mono nkinerete Kisii Town yakogera mama garenge na Kisii General na no mono nkinerete Jackie kero kware gukina kero kenda bana mbarenga moibwiri twase family yenu osemore nche ndo mwana kabere sabana batano na babere nincho yo kabere umuseko kabere alafu abandi bakumbwati kurumaega Nekero kware gukina how was live na igure mamo mino ne nasi orengene kyubu mabwarenge be your mother being a nurse tatu minerenge ara tata no mwalimu orenge but initially taringe mwalimu ora akorire chigasi nyingi na bete chef na bete na korete office ya PC Mombasa but around the 80s akaenda back to school akaba mwalimu P1 teacher until his retirement he was a P1 teacher. I was live now nga iguri bonsi mwalimu ne nasi na kibono inu mware go usena kibugi mabwarenge ncha so teba na kinirite bugima boko like mona liria abantu bagoteba nganje ncharanje aturiete gose ntwararite liyo onye liyo maybe twararite kere twarenga bake kere mama chite school gosoma nchena my sister omonene
ntwatigarite tukurindu na magukuru bono igabu tinkunyora buya na kina kararire gose lakini bugima rende mbwarenge bokongora tebo metandu bagotanga agitoka kinero bugima bokongo kera narengo mako bugima no bokongo kera mama chiete skuru gosoma bugima no bokongo nchino chinda nchiandiete nchiandiete kera ndo moke batirende kera mama akorete skuru akaira na gatuito kabera komo ocha kurite kera kwa nge babumi okay because bono maite aba magukorongo soka bali bachigusibe kiabo mbali kuinyora ngabana ngo sibigu bale gose bachekiwe bintu bunebyo iri nalienga kina twali tobo kongo but after mama achite rende obugima mbwarenge bube ensemo yo endagira ensemo yo pweboya nutware yange yamoye kanisa lakini nunyebwate akwa kamo nabo gasibi kwaende kanisa naende asoko soma kwane na somete Kisi primary emyaka ya 80 that was school ya Linge iguru chinga kiecho ese Kisi town yakwera kana twarenge fees ya 50 shillings per term eyo yalingi chibesa chinyinge naende no bokongo chinyore ngakiyo na normally Kisi primary ntwabwate nona bakori imirimo bago tusibirie birasi ntware gwekorera gasi boarding kwarenge no yarenge day but rende nabo yarenge iho day era advance ya chan teri erimo kuira mache muchi kwa mebirasi gose gusiarira kwa busa ntonto ya tingome tibirasi ibirasi bito byabwate meetings and bana bali bamaite Kisi primary ya gache tuna ba colony I think engaki ya kale it was a good school because no ne bikoroto ntunko bikatwaringe na inde ne bikoroto byengozi bata gose tiger na bibi ari wanchirwe school ne chisocks so that side ntwabwate no twali kubeka na bokubeka mpaka kwagoteru kabisa batirende twabegete no yali twali gwetera twali ngoba kongo because ninyote one incident twali kwenda kwaya na uniform yane kona yagotire yabekirwe biraka kurwa maliko na ndo bano mwalimu abana bandi batebire tigaturusi chisweta totere ni chianga chiuka I remember a student here amonja was a pupil by then agonte binga I took you gotera because no begete biraka again take young and traumatize it tina igwete bija because no na bana bago kine bigori byabono kere muri school manyanga abantu bonsimbare ngaini enche na begete kirina abwate bona yekero kondusiera ini okoba mino mwenya ritenga tinchi korrekana ne biraka byane my voice voice ina bwate yo gotera lakini ayo tegete kondusio ko baya ya ile yo butaka boli kidogo hapa na pale na inde nche nkorora mono igento kiagerete nonye no kuremerwo ko ake na marwa because tata mwalimu Olenge and I nanchete tata sana I was a favorite kid ninche tata nchete sana kubwa abana bande bonse PSA family ngimande everybody knows that but yento gitale kongoki na marwa radio mutatu minare alikunywa marwa bona kanyura marwa bona maiti chibesa chinyinge nkwenda chiri asa marwa bona kwanyora most of the time ogo mo komenyera chibesa chiri chia mamu mino icho bona chitali koba kubaisana because cha bana abalinga twarenge 7 alafu umongi nango temale hapa na pale era atali kunyuma rwichi irende nyumba cyari gutumika everything igone cyo mongi na chimono cyari gutumika bana kikwara konyora no bole meru obu arengo otherwise onye tali amarwa entu twari gocha komenya ubugima obya because ndagerero ntumiseti ngana atebe ngarero ntwara aranchara twagenda batirende buna twamenya tali town mono twamenya tekere nkurigeli ubugima boli twarenge buna chishokora bono engakili because de mama chire meremo tata nere onyorwe meremo genda gwetera sikiaye sisi tukonya gutanga ali taoni korogota chi box nini bono ekero kupurigereri bono engakiri yakare bantu batarenge bange ngware korora bokong nona abaibuli amshuanga no mama na tata bono iga de batimokire batiba kwete batamanyite some other issues
because ririkare nche ekere bono nko evaluate onye ndiri chirepist chiare ngororo n'abantu ababe tango ntwanyorete ntwagwete asa amagoka abo kwena bo kari town kwaroro ndi kwenda kwa musaba no ene besa you know moibori yare tamanyeti yare ne mirema kali tamanyeti kende na ndirende na watu abwate gose house managers bako baruka rero ero meta mainde tie gasi ya igi gwasoka guchi town ko tamanyeti tayo manyeti ngame kikwage yarugego bia mono jaki ekero kwari gukina gusekero kwarenge skuru kikware kwarengerere tinga bono nguika ngukura form 4 ntagitembege ntuki nkiriki nkwataite gukora ikaria yawe nereri yaringe nche koruna rengo mwana ana nchitembe nas that inero yaringe ambition yane esenga chwa karumo ngino mina because mama aringe nas na ndebono muna tu amenyeta ari quarters cha kisi general ese tu amenyete no ipara yaringe chinasi cyari gutirimbukira gukinya gitari na marawa bakiba kurwe emirimo so nje karana ari ko barora lirikale bari ko bika chikepu the uniform kwa tamani sana inero yari kogera na tamani mono benas. And then generally I think na etu enkoro yoko rengereria abantu bande na amakongu ali bagwetera so nchena ninganchete no mbona iga keru muntu abwatu muchando onye kinde e position ina nyare ko mokonya ninganchete mokonya na kinki kyagerete ngwa biba enasi gosengwa chitoka benas na bete nas inere profession yane nakora no en Kenya kabla niende hata ngambo ono nakikwa nyare tukaranga bono gose nararia kwagere tukaranga bono tigangende chinse changu first Kenya gaiga how long wakorete kwerende kwabere tororo gose how long wa trained koba inas Kenya ukama koranga bono it is time ngende chinse chama ikondate maboge moro Kenya na wagetaza nas for a total ya emiaka 15 years. Yes. Na chakirete Mtunguni at River yaringe private. Nkaruororo nkaenda ngokoriga St. Teresa Kitengela yuere aba sister. I worked there for 13 years. Ngararuga ngende mumbu lakini naonekana narenge Mtunguni natemete sana kugenda ngumbu but rende munere kawaida abantu bali gutungaina nguto processor bari barenge chikonmen bato ibirite chibesa lakini mbachi goto processor but rende na nyasa atali mungiti na chitakanyemeki kaba possible after how long bono kwa try to kama kugenda nene na temete chinga kichu like kerana ringi Mtunguni na temete ni chibesa nchi asirete but bono after that na bona ale gotema na ichuri no ni chi green card of which nkoranga no nyasari ucha kunganjira ngwini na bona ale ucha ko batingenda because chibesa chigo process na bochi ale ucha ko boko yekogera abaibuli bane mama na my brother bakwete 2004 kagera ngatwara musigo munene bukurenda abana ba my brother uyu osirete agatiga umungino ye charismatic na nditabwati kwenyara ono kaimoki umusigo uyu na abana ba minta bake kere mama asirete the last born garingi class 6 no yonde na ro ringi form 3 so ninche na imogeti umusigo uyu bwo gosomia abana ba minto bano kiria gekoko nyora maybe wakane nyumba ya abande wakanira abane school fees na inde muri so nkware ko nyora kubwate gento keratigare uchikokorera kinde mbia mono inge kogera bono kwa ruchenga ose tigante mengende chinse chesko ntemo bugimoro musku mukyo yokwete tina temete njabano konyana ikirase bono menye to bugima bwane nganyete munura ganye munanyasa gupangira actually gento ya penalty umuswati nare olenge umusani one twarenge nere kwaya ya St. Monica na inde twarenge abana youth amo agacha kagenda agachi for other commitments
agachakairana after miaka emingi kerairana akainyuranga ngokora narenge St Teresa agachokorora gose bado nonde gose narweto enga yachite gwateba musubati yera ere gachite convent so kerairana ona agachakandigi kerandigia nkamo yani you know na keramo kumira n'abasani abakuru okogoka naende bono konyo imyaka yachire nona abasani bali bande twabwate abandi basokire mbono nkaragoka nje musani onu iranire nyoro umuntu at least ogokacha apu ekere kwa boy kira na maisha ebintu byago kongeire kwa nyoro umuntu naro mu kogo bono umusubati uyu amaraba mwabo mbarenga America bone kare tuomirana nchego nagaitire mwabo abwese bamuraba mwabo bakombwete twakachapu marogoba natirimbuka guchimwane gacheka ikangaki ngo processor wale ngagende neraenda America agante bimokonye bank statement yagera no inche narenge secretary ye kanisa ona gante binkwane no musasiroti angi bank statement nche kambero bokongu musasiroti orengororo komo approach roche bintu bye kanisa mbira bit private ona ngachi kweboli ai nguchi komo saba kweboli nkijaki atakirite bank statement nkamuboli what if toranyori ye have a sister agante bigwiche tu are send something inabo eco work ngaina ngagamba nabasi n'umusista orengoro by that time nabachita agakoraki agacha kante bite bokombo yo batyo meta basista mbabwata mangana abo normally ebintu byabo toliko byayerera gwika bande batebe nga yes bono musista yurende keracha kole kwirende akwana nabande bakamwanchira kange bank statement bone kera naye tu muswati oyo agateba nkwenda ale embassy otema agende akogenda akampromisinga na chakoreki nantemere nanche bono nabo igo yabete nanche bonekera nyora nanche mbachite bagantemera nanche nkaenda nchindi mona chite embassy kanyora visa igo kero kwenda kwa bono no musani onero garamiete kiregenda no chibesa ni garamiete by then konyatwa kaniru chibesa chiaba iboli baitu basirete igo na bwate some little cash na savings chiane bono do na ende na kole tu muchango icho nanyorete chibesa nke torochi abana bali nkurenda na batigete maega so they needed some upkeep bakanirwe school fees because yasogo chitokorete kitomanye turagenda umanyenga kibuge mabororo from there bono kwachire Jackie America iribono kwenda konya kwa nyomiru guse kwagenda badore yang mwisa na renge yang I was older but rende I think rende because of challenge chicha maisha kerengo rukenya konyanje nanya konyomo no nyendimo na muntu tayo ntebeti yangire sobo ritayo esoge nko twara narenga a few people here and there n'umuntu nabago kwanira ono barabona bamaite nkiare wapene but and most of them ntware kogosana it used to be like evil no nchende igitasenga chaka kweboria kanya kweboria nkekebe ngeboria nkekebe taranko erigereria I'm cute. Mbuyore gasi no. Gasi nimbwate. No muntu otenenerete utari guchukunya goteba banganga. But nkateba bono igento kerororo nje no mu Kristo. Igento keroro I go down to my knees. You trust the process. Bono nje na through prayer singo I trusting na kinya saa chitakaleta mugako you later. But yenga kina ndi bono ndengerari maybe chishide chitwa eterete my abaibuli bane gukwa mapema na ende nkabuguli musibo ulio my brother because ino ireta abana ba my brother babiri kabachaki kuru baby class plus my brother storo chimwane bamenyete maybe lakini rende nona muntu irende ogocharo lengo bugimo bono bokongwaro reta kubunyara agwapo so nje bano narenge committed in the church
igo tukanya gusukumira igo bugima mpaka ngakinya saa chitagoteba sawa boneka ro gwachite ngumbu nari kwanyorete omonto nari nanyorete omogaga bia mono sana murige bwenso kongaitenga nogenderete kunyora obosemia kwaigura omugano yego jaki no komuro chako meka nere okomeka mekuiga nabwata omugano okwereire gocha buna ari gukorera Nyasaye nabo igo tweresire una nyorete turu omosani akanyara koba gakogenda sense ya America abwase amenyete gwika bono iga gototebia renga na gwika igose ninki achite gukora Kenya gusengo amerudi ama alikuja kusalimiana tena aende jaki bone karo kwa genda America ndi kwachi kumanyanga no bwatu borore bwa kansa uburore bwa kansa na manyete 2021 yeah 2021 around June nchena abwate symptoms na tebe mna omonto gose atebe na kinari kuiwa konyora na abwate omochandare ndankondo mayarenge on the left side mono sana enderi bono ndi yange agukoroma yachagete kondo mekera na chita America kuruga njachagete ake lakini kurukale na akatwalire problem ngekere nkoenda mangana ali abasubati na akarumirwenda but bone gacheka bamna yaba savia ke no ginkurugaga nkaenda ngakwe scan bagante mbwate some fibroids lakini chirisko ye uterus agante bichu nchi wa affect conception mbiyore so nkaenda America kera naika America I remember litukeli endanja ndomete yani mpaka nkaligamura nabonye wete nkurumunde mbora ninki but after kwachira mangana ali abasubati ya tigakoroma yakenda for 2 weeks na ndi lilibono 2 weeks before na ndi kwachaka kuruma nabo yari kondo maro mpaka nabo kabutuko naenda nara ikaransa icho owisaransa yani kwibunga okwigwa afadhali but nginkobolia abantu bantebia ni kawaida bono mni myaka ikuna gusuka nabo montago chaka kuigwa some abnormal feelings bono ngachanka nyore mirimo ye state esemenyete kere nanyora ya had very good insurance ya nyagitari but nje bono nabwate muchando okiafya nje nari kunyetumia mostly ata ngwarengereti narengerereti so umugakone akanyagontebia ubwate insurance ingia oba ndo manyeta abasongo mbanga bunantu aba Africa arware tarwara naenda for checkups but ntu aba Africa tukuganyanga ganyanga ntaigweti ande banywe penikira ndaiguna kinkoboka so abantebi insurance yo bwatu ikaranserete ningia genda nyagitari okoreru no mo checkups ya basubati ngategerera rende nkagenda nyagitari nkaira ngapimwa nkabatebi about that pain nabwate ante bono ko baye pain iwe ikatotume for ultrasound ngateba sawa ngatumwa kaenda ngakoleru after na iranete ngachangateba machigwa atumirwe cha somo nyagitari ore gynecologist ogenda asigete ogenda uchiko komorora kenanda komorora akangereza gantebi nimbwate fibroids neyemo igere nene but agantebi before to akamboli kwanyolira omwana nkamutebia ati nanyora mwana aganteba no nturi gukurusi uterus yao egento togokora to koira in the office to freeze chikwerende icho chifibroid chiome chi fall off nkamutebia it's okay akankamuboli mburora agantebia ikini gento togokorere office you don't need even to go theater aya but agante before totarachikuna tonidetie biopsy biopsy ne test yeria gokoru kumanya gose no bwate kansa gusiteiyo anje ngateba ni sawa tokaiwana na litu kolio kogenda nkaenda ngakolerwe biopsy eyo na nakolerwa ngaigwe appointment ya 2 weeks ngirane kuya machibu yes bono 2 weeks echitarachi kwere wiki yamo yaerire karora gingwa kirwesi mine mirimo nale no wiki chibere nchira yara wiki yamo yaerire
nkabwate esimi bagantebia appointment yao ya change ukurudi tukogete gochiri tukogete bono 1 week earlier nkibori nkibago nchencheri batia kara na agite sapo nkarari tukeli ni skonde kateba kuna haja ya kuagiu na bonko genda ngende ndole nkibako ndangiriri mapema bono kara na agenda abalende no andi na rusetu biopsy mba koleta na test ba kubeka like a camera in the uterus bari kiri sekende nkero baga umunyagitari akangashwa gantebi it looked normal hono elinko pangite kogenda kamanya wakirwe simikinde nyumba nkatebigwa arendo muntu metali kiraba gwaka watebi nche nyarebe nande ngokora asegete ona tebigu schedule appointment naye ona kirachi ko ngatulira nkamuboli okokora na Dr. Wingo njetina ramunyagitari okuruku Dr. Wingo amenya wantenga gale an oncologist gynecological oncologist oka chiero chikabwata ekere yangaka ngate nkamuboli do I have cancer nimbwate cancer alante bitin komanya umetali mbago gotebia they don't breach any information umunyagitari bwepo wote ante bitin komanya njene schedule na tebutu schedule na appointment naye wono dinayo igaswa nkateba haya njetina rora munyagitari okuruku ekento kerororo Ndero nko enda korora umunyagitari anurie gynecologist so from there we will plan. Okay. Bia mono sana, bia mono kigima. Na ngosa batura endo mutimo kumusini ni kuigure nga bono iga Jackie wakirwe semi. Otebi nga Jackie no bata appointment yoche kororo umunyagitari Jackie obukumire umunyagitari oyo igantaro chinke ko geruko nga kere semi inche komora. Kwatiraga bumurire togendare nkwene kingwira nande gochaga gerinde Jackie atotenga ekera chietororo ninkyo munyagitari amotebete na how was that information ekyanye receive tekera tebete nga Jackie no bwato boroiro boiga ayo amona yanda mange nande nginyoranga buchinde ko kwari bagwa omurigere bwenso kwa kesi mirindo nyarako bagogosanga emasemo na Jacqueline uyo gendete gotwerera omugano ebumweneri bweriti kori arera tochare nkwira nanda segekekeke kire Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba
betri ulegene chinga kichonsi ebenga kielibirira gosenga kiyobo kendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigalienke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na watka kurchitana nyechense Frida Kero, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Bia mono na endo murigire bwensoka kirando no kwegena bado ni gogendete gotengera egitasene ya Ensoko TV oboroso bomugusi moroberi bo muinori buna botambe twasoire ase entunda ya kabire neyo mwerio kero muinori tubiri tkoria rero musubati Jacqueline Mura uyogendete gotwerera omugano egocha buna kinete na gwikabono iga asare. Asante sana Jacqueline, ande karibu aso ensemo yo moroberi. Asante. Karo twendo mutimuko ngwato tebi nga at first kero kwanyoete simi yogo tebu nga inchore nyagitari oko munyagitari getoga kana inje ya munyagitari iti mumanyeti timorochi nabona soya toma etenelio kweremia wateba tekoba igo eri no chiomanye no chiobo munyagitari bwire ngosore gento tokoroka dinayo yani okwanga utatageti kwa mininga nebe igo mangana mabe unditayo tageto ponyapokea atirende iritukeri nabona lakini nkaobwa ngarangiri umuga komento nkamotebi nchungire nyagitari tintegeti kwe ugendie gari tintegeti kwira agante bininki nkamote aya nawo kaniri nchungire akangira kerangirete agandrop era akaira na uchiobisi agante bigukurirwo ngakire simi nje gukui wone karende gari umunyagitari agacha munyagitari oyo akamenya ko nyoinde room nchebweka akambrekeri news agantenga we found the unfortunate yani twanyorete gento kirito tutakagerete akamenya ontebi ngani go bwate endometrial cancer yani nkalera anda agantiga iroom eyo nchebweka endekyo yani nkalera bano nchikurigereri of which inchenki angogeti style yumo tiga support yani I think bositango na enjira mara koleta no guidance and counseling yago tebi no abantu ngo bwena bari gucha tante betikende gotatiga ngatolete ngano bwate cancer
nero twanyorete bona aganti gaburende nkarira kera narosete nkabura nkibona ngokora agaga naririre narosire kakira umuga komento nkamutebi nchungwi akamburi nkibanyora nerito muteti nere bona timotebe tibona inde nyoboete bona inde ubwo bundi bwansoire naki ingo cha komutebi nindwarite naki ago cha react nera ago cha commentary stress yese nanyorire nkamutebia ahenchungwi akana komboli akanya komboli nkamukani tinchiti yani timotebeti bona kera chite kongoyia tolenchera kogenda kana komboli rio kalio akina baroshe nga tindigo kwana kirete kiri bona nera kuna komboli nkateba tigamutebi igeko bakebe ngamutebi ibantebi mbwate kansa yani akamboli gatatu nga you have cancer gatatu ngamutebi ngakangira ganti kanyomba era akaira na guchimere nkalera ritukelio mutuka ngati but nkaibuna ne sauti yante binki okolera buno umuntu otabwati imani nkamote ngateba mambi onko ende meremo bona I need to pray entakire nsabe kabisa mambi aya nabona akambuli no chunyare gukora emirimo kware gwakesi myotebe urwarite ko bwata matukari yo gurwaire oe gutimoke nkamutebi yaya mbere nyumba nakorera mwana naberete tigaye ngende kaende emirimo nane emirimo maite nabo gwekongi busibwa barwire toguchukunya kurira barorenga nkorera uri bakuburi you know nano ngekongi emirimo batieke na igeterende the charge na siorengeri tukere unabona mutebeti nga nje tindi buya ego to basekongi ni responsibility gekogera na tu information etalingi ya igoro kamweresa batimba supported very much abantu abuna barabu lakini baga support buya and then umuga komento tacheti go discuss mangana mangi about it na ende bono akaba very supportive asa amatibabu ane na my brother in law nere survivor cancer kabere nere na ngakirite simya kangeni courage boni binte bibionse karabigo chamo katwaro moyuri ngaswa sama sabo kangyawo saba seriously chi incheno mo catholic chi novena St. Rita ni the saint of the impossible wana ngaro sabaro chi novena kera na akolite novena ye na etu revelation gete bueno I don't know usuburu irubo bwari connected na uchawi because ya revelation na etu yalenga connected na mangana ya giza but irende kuruga abwe gento nchemanyete kera na chito gokorerwa operation naro ebinto mbia bete bikong because yakara gwachire so munyagitari umaete mba gokora operation more than what bara bwenete gokora rituko rituko ndi abolete bagante bachikonga guchi December na inche nchigwake sawa ribono mutinyikyo yo June bacha goteka December nchigwake sawa kimbwate knowledge ya nyagitari muna cancer ge ko multiply every day the moment kwa manyire na stress yako hana inchigoteba menye no boruiro bo amitinye yonsi nibongo nkabate nje tindi ko ira itukeli mako ngali appointment ritukelio muga konenera kwenda alinga go change appointment ya because na appointment ko kole surgery but yakaenda go change okobe yani bono yabeire emergency nkabatebi aitigamuire tanyoru appointment but inche tindiko enda na tariki ichi ya December ni maitenga nyasawo nengo korali gintu wane kere na alingi appointment yeyu baga kisimi bagante inga nyasawo ulio wogo saba nabo okolira mangana bono umuntu uchire go cancel appointment yae bono twakubikire mutienyuki anda ngateba waya my God is able nkago karo nkabatebi sawa nkaenda bono nkaba positive lakini rende throughout ngosaba na alingi sana nkalira nyasaye nkamutebi nuroche ninche ntegemeire se familieli tatambweni bono litukolia operation because surgery na chakirete operation na chakirete ngamaya gocha kimo ngamanya gokora radiation kera na chito gokoleru surgery kera na bogete umuga kominto nchego nyomire no mu America agantebi umunyagitari gateba taruchikende bono nkamana kwebolia
bado okorero surgery lakini monyegete taroch kenda after iban kore taroch bono nabokire kurusa mariogo agantebi eba konyana tebi unga gokobo komete ngo ku explain ribare kiregento kere to konyoro boroire bwabeire obonene to kora open surgery to koyugurenda yonsi so that yuboroire nto spill varusi obobwensi lakini to konyora boroboke to korera robotic surgery wana nkamenya gandu gokoboke kero koreire open surgery okonyora kobekire bandage yanene kera nabogete na igwete ngane bandage bono mboire ngachigokuna nkaibune ba kama yaba igora kamanyanga banyigoire bono yakera gontenga mbarochikende ndi banyigora turuchi ne bandage imbekire lakini tiniko matebi kende nkirete uroche na rengo kuchesa ngo yani no kondemia mbati akanga chibiche chiba mwete chebinte bibaruseti na kiango ngakira sorry after mambiaye bono muga kuminta kaenda nyumba bono iri maragoba mambiaye umunyagitari agacha okontebi kurwari yeita ngo charo chako chepi muroiro enaki nakiagendrete sorry pole gantebia ntorochi kende nkabura morochi kende rende nonda lakini nchegento na muiranereti na motebeti na sabete mono ante bano tukubeke biara byitu ya twairire chi stamp echu twana da labu bachikorora machikweneke nabogusiba macha nabogusiba macha no kra baira chi kurende chi after 2 weeks kana chi te clinic kanyora baretira machibo bagantebi ebintu biri byonse baruseti bankorete toto hysterectomy yani iyo minute banduseti riraramoli chi fallopian tube chi ovary ni chi some lymph nodes around but ese bintu byonse baruseti it's only one spot ese uterus yarorekanite ngana likanse ko chibuchaka bono liri na tabetu ngan stage 2 yarenge na inde bono mitinye yarachire ikaira na back to stage 1 you know rolenge a breakthrough yane nkaboli munyagitari bono rende aja nere ngokora matibabu ayande umunyagitari agantebi mbiya okore onsi kana inde tibocha gokuiranira nsengencho cells njara kaneta chunke but kora atake to kora still it will be okay ngachuzi nkore nkalikeru chemo 8 chemos nande no twarenge no mugako minto kera bantebeti chemo 8 kera na chikokora ya 6 nkamanya ko boli bungankire ro mu planet gokora no mugako kababoli aseki kende nkeyo nkuruga ngende nyumba ntimoke bantebi litukolia ulio mwelio nkamaboli litukolia mwelio no nimbwate ibere bado ngaya yale yena ero yo mwelio kanda ko boli mugako minto chikimwire ngamunyagitari atebete 8 nkamatebi andoligereria computer bia otebe 6 no tebi utagata koramo kamatebi aya njena atebete 8 bagantebi aya munyagitari aligete 6 but inchenkarora nebikone binde nainde byabete because I think nyanyasa oroche ngana akobweniri njo nya ochandero mubero because kimo ne nkongu kimo ego gukora pi matibabu cancer kimo ne ro the worst bia mono asengenje biro igobono ndi asengenjo chisimenta ite kubugore ndoche producer wante chinse chigendete kominyoka ibone go aze kimo gabno wate betunga now you are cancer free kana boko na kora to radiation after radiation kabagi ngande clinic every 3 months bono igare kwenda every 6 months bono nekero kwenda every clinic ngogo pima bale barole inobwate tuma markers kia ochia yani tuma markers na kitire that's a test you determine go say nobwate cancer or no so it has been normal
Biamono sana, biamono kima ndo chichideke chigendete kumnyoko murire bwensoko ebire bigango kwari bagakira ndo chenga tayari bangire gwaka chisimye no uregereri bari bagendete kubwati umurubirio kwa enchira ya makene 0788666663 nere namba ite studio ekarore ndo gwake simye ndo chanda nene kingana kigaki ngore disio radio girie TV yao gososkare na ituranya ko batoko igwana na ebiro tubwate bike sana naende tonyare ko batoko manyangambo semiki kwanyarire ko bagokonyora kurwase jaki elo Ensoko TV iyo ekrekananga nigo ya mincho iringo kwari bagwa kesi migwetera 0788666663 nere namba ite studio karatore chida ikachala salama ina kinga kwa ira ni radio giria ori TV inse na ituranya ko batoko igwana Ensoko TV werebia Ningoyega. Hello? Ekoreka nanga ya kubutokeire. Hello? Hello, Ensoko TV. Jasper, wairire? Wairire mwana wi. Wairire bia. Ngone ryo magani. Uigure. Nyasaye no mwanene na andi Nyasaye na agendereze kumotora kanira. Umugano yugo cyane yo mwanene Mungu yuko. Yo mwana. Mbiamono sana. Hello, Ensoko TV. Hello? Yes, ngoto kwa nere. Ekora kanene network yao